Mālō e tau toe mai fefine fāmili. God is good. And all the time. God is real. Go and tell somebody. And go and tell somebody that God is real. So why are you saying that to yourself? ʻOku ke ʻuhingaʻi nai that our God is real? Yes, our God is real. That we made it this far. ʻEtau haʻu ʻetau polokalama mei he poʻuli, ki he poʻuli, ki he poʻuli. Naʻe ʻikai ke tule pe mohe ʻa Sētane ʻene feinga hakiʻi, tuliki ke feinga ke hū mai ke ne hanga ʻo veuki e ngāue. But we made it this far. Ko e ʻuhinga ko e hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻufiʻufi kitautolu ki hono kapakau malu, kae malava ke tau hanga ʻo aʻusia ʻa e efiafi ni. Toe pē pō ʻe taha. And I don't know pe ko fē tuliki ʻe hū mai e tēvolo ke ne hanga ʻo veuki e ngāue ne tau kamata mai. Ko ia ʻoku ou nofo pē pea fakakaukau ʻoku ou houngaʻia ke ʻilo toe pē pō ʻe taha. And to be honest with you, hangē ko ʻeku ongoʻi he ʻaho ni, ʻoku ou taʻelata. I feel homesick. I don't want this to end. The end of time is blowing into the church. Ke ne hanga ʻo toʻo ʻetau moʻui. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou taʻelata ai. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa te tau toe fai he hoko atu ko eni. Ka ko e mōmeniti ko eni, it's now. Ko e taimi pē eni ke tau haʻu ai ki he ʻEiki. Pea ke tau kumi kiate ia, ko e ʻuhinga ko e puleʻanga ʻoku ne hanga ʻo teuteu. Lave pē e ngaahi mata foʻou ʻoku tau kau fakataha he efiafi ni. ʻOku ou fie fakaaʻu atu e talitali lelei pea mo e talitali loto māfana ki he laumālie kotoa ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Fakatauange ke hoko e pōpoaki ʻo e efiafi ni ko ha mataʻikoloa ia te tau kumuni ʻe ʻaonga ʻi he pilikimi ʻoku tau fai mei taimi kae ʻoua kuo tau aʻusia ʻa ʻitāniti. Tuku pē ke tau fai pē fanga kiʻi hiva ke ne fakamāfanaʻi kitautolu ʻo tali ai pē ki he pōpoaki kuo teuteuʻi he tangata malanga. 180 himi te tau hiva fakataha mai ai, fanongo hoʻo ui Sīsū, vela ai homau loto. Ngāueʻaki kimautolu ke hā? Ke tau fai hono finangalo. Ke tau hiva fakataha mai, ē? Ua, hiva. Fanongo hoʻo ui Sīsū, vela ai homau loto, ngāueʻaki kimautolu ke fai ho finangalo. Fakaʻofoʻofa ange veesi 3 ē, veesi 3, tau hiva fakataha mai, fakakaukau ki he lea, hoku talēniti kotoa, ʻikai ha fufunaki, te u ngāue mo e loto liʻoa ke u talia mai hoʻo ui. Ua, hiva. Hoku talēniti kotoa, ʻikai ha fufunaki, te u ngāue mo e loto liʻoa ke u talia mai hoʻo ui, ʻa e talavou ʻo e tama ʻo Kāleli, ʻa e kau talavou, tuʻu ʻo tali hoʻo ui, ngāue ʻi ho talēniti, ʻo fai ki ʻitāniti, ʻa e kau talavou ʻo e tama ʻo Kāleli. Neongo pē ko e hā te u maʻu, ke ʻaonga pē kiate koe, ʻEiki, ho ngāue ke aʻu, kae maʻu hoku pale, ʻa e kau talavou ʻo e tama ʻo Kāleli, ʻa e kau talavou, tuʻu ʻo tali hoʻo ui, ngāue ʻi ho talēniti, ʻo fai ki ʻitāniti, ʻa e kau talavou ʻo e tama ʻo Kāleli. Mālō ʻaupito hiva. Hiva hoko te tau hiva he efiafi ni, pehē hono lea, lelei ko ha leʻo ʻe kalanga, Sīsū hūfangaʻanga mo nonga. ʻIkai taha lava ke veteki ʻa Kalaisi mo e kolosi. Ha pōpula piki ki he ʻEiki, hangē ne hā he kolosi. Tau angamaheni ʻetau hanga hiva ʻaki e hiva ko eni. Pea kuo ʻosi fakamatala ʻa e tokotaha ia naʻa ne ngāueʻaki e hiva ko eni ki he tokotaha naʻa ne hanga ʻo faʻu e hiva ko eni. Ka ko e meʻa ʻoku ou manumanumelieʻia ai, ʻa e fulikivanu ʻa e moʻui, ka ʻi he taimi tatau pē. Neongo e tō mamaʻo ʻa e moʻui pea mei he ʻEiki, ka ʻoku kei vanavanaiki ʻa e kiʻi leʻo ke ne hanga ʻo fakaivia ʻa e tamaioʻeiki ko eni, ke ne hanga ʻo faʻu e hiva ko eni. Melino ki he fale ʻo e ʻofa, mamahi ki he fale ʻo e fili. Sīsū ke ke taukapo he fononga, ke u kau pē muʻa he tākanga. Ko e toʻa ʻe ikuna, kae falala, fiefia ai pea mo e ʻOtua. Tuku ke tau hiva fakataha mai ʻi he hiva ko eni ʻi he efiafi ni. Mālō. Mo nonga. Sio, tau hiva ke hoko. Sīsū ko e laʻā hoku laumālie, ʻoku hina e kiaki ʻo hangē ko e kie. Taki tonu au ko e hia matea pea mo e ʻauhē, ko e pununga meesi tafe touliki ʻi Kalevale. Taimi lahi ʻetau moʻui ʻoku tau tō mamaʻo pea mei he ʻEiki. Ka ko e fakaʻānaua ia ʻo e punake ʻo e efiafi ni, ke tau foki, pea ke tafoki mai ʻetau moʻui ki he ʻEiki. We haven't gone too far to come back to God. Fele e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo fakamoleki ki ai hotau taimi. Fele e ngaahi mālie ʻo e māmani ʻoku ne hanga ʻo tohoakiʻi ʻetau vakai. Ka ko e fakakolekole ia e hiva ʻo e efiafi ni, ke tau foki mai ki he ʻEiki. Ko e ʻuhinga ko e ʻofa pea mo e tauhi ʻoku ne fai maʻa koe pea mo au ʻi he efiafi ni. Tau hiva fakataha mai, ē? Ua, hiva. Fakaafeʻi ke mou meʻa ki ʻolunga, ke tau hiva fakataha mai ʻetau theme song. Mālō ʻaupito. ʻOku taimi ʻa Taimi fiefia mo e mamahi, taimi mate toe fanauʻi, ko e taimi pē eni, tali ʻa e ʻEiki. Ko e taimi pē eni, ke ke tauhi ia, ko eni pē ʻa e taimi ke ke ʻofa ki ai, ʻalu mo e ʻamanaki, tuʻu maʻu he moʻoni, he kuo taimi pē ke ke teuteu ai. ʻE ʻi ai nai hao taimi ke ke tali ai ʻa e ui, ko e leʻo ʻofa ʻo e ʻEiki ʻoku ne kei tatali, ko e taimi ni pē ʻa e taimi ke tafoki mei he kovi. Ko e taimi pē eni ke ke teuteu ai. Ko e taimi pē eni ke ke tauhi ia, ko eni pē ʻa e taimi ke ke ʻofa ki ai, ʻalu mo e ʻamanaki, tuʻu maʻu he moʻoni, he kuo taimi pē, he kuo taimi pē, he kuo taimi pē ke ke teuteu ai. Mo e fila, mālō ʻaupito. ʻOku lelei ʻa e ʻOtua. Maʻu ai pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea mālō ʻetau maʻu ki he efiafi ni, siasi. Tapu pea mo e ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia ʻoku ne ʻafio ʻiate kitautolu ʻi hotau lotolotonga. Ko e aoniu mo e pule fakaleveleva ia ʻi he ʻunivēsi ʻoku tau ʻi ai. Tapu pea mo e fānau mo e fakamakapuna houʻeiki. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau pea mo haʻa lotu. ʻOatu foki e fakatapu ki he siʻi kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki ʻo e siasi pea mo e lotu. Kae ʻumaʻā ʻa e lahi taha ʻa e aʻusia ʻetau fānau ʻi he efiafi ni. Kae ʻatā pea mo e motuʻa tuʻa ni ke fakafofonga atu e faifekau ʻaki ʻa e talitali māfana pea mo e loto fiefia ʻi he efiafi ni. Fakafetaʻi ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tātāpuni e ngaahi matapā ʻo e faingataʻa, ka ne ʻomi ʻa e taimi kiate kitautolu ke tau lava mai ki hono Saione, lava ke tau fanongoa ʻa ʻene folofola. Pea ʻoku pehē ʻa e talitali lelei kiate kimoutolu, ʻi ai e talitali mavahe mo e loto māfana ki he siʻi kau ʻaʻahi ʻoku nau holoni ʻi hotau haohaoa ʻi he efiafi ni. ʻOua te ke lau hoʻo lava mai, ke lau pē hoʻo haʻu ki heni ko ʻapi eni, kuo ke foki mai ki ai. ʻIkai ke tuku e faingamālie ke ʻalu, tangataʻeiki faifekau, ʻOku ʻi ai e loto māfana mavahe. Pea mo e loto vēkeveke ʻiate au, fakafofonga atu e siasi hono kotoa. E talitali lelei koe ki he tuʻunga malanga ni. ʻI he ʻamanaki ke tuʻu mei ai, vahevahe mai ʻa e momona pea mo e loloto ʻene folofola. Ke tofuhia e angahala ko ē kimautolu. Pea talitali lelei kiate koe faifekau. Lotu ia pea mo e fakaʻamu. Ke ʻoatu ʻe he ʻEiki pea fakalea koe he Laumālie. ʻE tātāʻi ke ʻosi ʻetau polokalama ko eni. Ko e pō ni hono fika 12 ʻo ʻetau ngāue. ʻI heʻene pehē, fakaafeʻi hena e kau hiva. Kātaki fakamolemole ka mou lava mai ki muʻa ʻo ʻomi ʻetau hiva ʻuluaki. Mālō. Kole ke peluke ʻa e fofonga kotoa, kau taki muʻa ʻi he lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke hangai fofonga mai pea mei heʻetau kakapa fau. Ko kimautolu ko hoʻo fānau, fakatupu houhau ki he ʻAfiona. ʻI he houa ni ʻe Tamai ʻoku mau hūfia ʻo Saione, ke mau fanongoa e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ʻe Tamai. ʻA kimuʻa ia ʻe Tamai ʻoku mau ʻoatu e fakafetaʻi pea mo e fakamālō. Koeʻuhi ko e fakataulama ʻoku fai ʻe he ʻAfiona, pea mo e ʻofa lahi kuo ke fai kiate kimautolu. ʻIkai te mau ʻilo, naʻe taʻeʻiloʻiloa e houa ni, te mau fakatahataha mai ki heni ʻi ho Saione. Ka koeʻuhi ko e ʻofa maʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Tamai, ʻoku mau lotu atu kiate koe ʻo tekaki atu ʻa hoʻo siasi. Kau maʻu lakanga kotoa pē. E kau hiva, e kau ifi. ʻOku nau toʻo fatongia ʻi he polokalama ko eni. Talu pē mei he kamataʻanga ʻo mau aʻusia e efiafi ko eni. Fakafoki atu e langilangi ki he tokotaha pē ʻa e ʻAfiona. Kole kiate koe Tamai ke ke ʻomi kiate kimautolu. Kau ange he kau ʻaʻahi ʻoku mau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Foaki mai kiate kimautolu ha telinga fanongo. Pea tuku ke mau puke maʻu ʻa e ngaahi pōpoaki ki homau ngaahi loto. Tamai, ʻoku mau tekaki atu kiate koe haʻo tamaioʻeiki. ʻAmanaki ke ne tuʻu pea mei moʻunga. Fakalea ia ʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni. Foaki kiate ia ʻa e ivi pea mo e mālohi, ʻilo mo e poto feʻunga, mo e loto lahi feʻunga foki kiate ia. Mau ʻilo ʻoku ʻikai tule pe mohe ʻa e tēvolo ʻe tātāʻi ʻemau ngāue. ʻOku ne feinga mai ke maʻu ʻa kimautolu. Mau kole kiate koe Tamai, ke maluʻi kimautolu ʻi he polokalama ko eni. Haʻi ʻa kimautolu ʻa e ʻofa pea mo e melino ʻa e ʻAfiona. Fakamolemole ka ke fakamolemole ange muʻa ʻemau ngaahi tōnounou kotoa pē. Mau kole eni ʻi he huafa pē taha ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ko e leʻo ʻoku kalanga ʻi loto Aotearoa, ko eni pē taimi ke mou teuteu, kuo vave ke toe foki mai ʻa Sīsū. Kole pē ke u hūfanga atu he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kae tapu mo au ke ʻomi ʻa e malanga ko hono 12 ʻo e efiafi, It's now or never. Ko eni pē taimi, ko ho faingamālie pē eni. Ko e pōpoaki ʻoku fakavavevave, ko e pōpoaki ʻoku tala leʻo lahi, ka ko e pōpoaki ʻo e ʻofa pea mo e kelesi ʻa e ʻOtua. Kuo tau fononga mai eni he efiafi ʻe 11, aʻu mai ai ki ʻanai efiafi, tau sio ki ai, heʻikai ke tau lava toe fakafoki mai e ngaahi taʻu kuo tau hanga ʻo maumauʻi. Kae lava he ʻOtua ke ne toe hanga ʻo fakafoki, kapau te tau ʻave pea foaki kiate ia. Ke ne hanga ʻo fakafoki mai e ngaahi taʻu kuo tau hanga ʻo maumauʻi. ʻIkai ke tau lava he māmani ʻo toe clear hotau ongoongo ʻaneafi he polisi lēkooti. Ka ʻoku lava ia he ʻOtua. Pea ʻoku taha pē e kamata foʻou ki heʻetau moʻui, ko ʻetau tanu hotau ʻaneafi ʻi he faʻitoka ko ia e vai pe ko e papitaiso. Pea ʻoku taha pē e founga ia ko ia, ko e taipe pekia ʻa Kalaisi. Pea ʻoku faingataʻa ia kapau ke ke pehē mai, ʻoku ke tui ki he pekia ʻa Kalaisi, ka ʻoku ʻikai ke ke tali koe ke ke fou ʻi he vai ʻo e papitaiso. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga eni ia ko e fakafekiki ko hai ʻoku moʻoni, ko hai ʻoku loi, no. Ko hai ʻoku talangofua. Ko hai ʻoku talangofua. Vakai ʻoku lelei hake e hā? ʻA e talangofua he fai e feilaulau. Ko e ʻuhinga lelei pē ia ʻa Saula ke fakamoʻui mai e ngaahi monumanu sisino ke fai ʻaki e feilaulau. ʻUhinga lelei pē ia, ka ʻoku ʻikai ke fakatohitapu ia. ʻUhinga lelei pē ke tau lotu ʻi ha ʻaho pē. Pea ke tau tauhi ha ʻaho pea mei he Sāpate ʻo e ʻOtua, ʻaho hono fitu mo e ʻaho ʻuluaki. ʻUhinga lelei loua pē. Ka ko hai ʻoku talangofua? ʻOku ʻikai ko hai ʻoku moʻoni pe loi. Ka ko hai ʻoku talangofua? ʻUhinga lelei pē kia Keini ke ne ʻomi ʻe ia e fua ʻo ʻene ngoue ko ʻene lelei taha ia. Ka naʻe talangofua pē ʻa ʻĒpeli ke ne ʻomai. Pea naʻa tau sio ki ai ʻaneefiafi. Ke tau ʻofa fēfē ki he ʻOtua, ʻaki ʻetau talangofua. ʻA ia kapau ʻoku tau talangataʻa, ko e kakai ia ʻoku ui ko e kakai taʻeʻofa. He ko e kakai ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, ko e kakai talangofua ia. Tau fononga mai eni, pea ko ʻetau textbook pē he efiafi kotoa pē, ko e Tohi Tapu. Pea tau vakai ki he ngaahi kikite kotoa pē ʻene toe hā mahino mai. Pea ko e kikite kotoa pē, mo e fakakaukau, mo e polokalama efiafi kotoa pē, naʻa tau sio ai ki he ʻofa lahi faufaua ʻa e ʻOtua. Kau ai pea mo e pōpoaki ʻo e efiafi ni. Kapau ʻoku ʻi he Tohi Tapu ia, ko e meʻa ke tau tui ki ai. Ko e meʻa kiate koe pea mo. Pea kapau ʻoku ʻikai ke hā he Tohi Tapu ʻa e meʻa ko ē ʻoku ke muimui ki ai, pea ke ʻofa mai, hanga ʻo liʻaki. He mole langi ko Sīsū tonu eni. Mole langi ia mo māmani, he ʻikai pē mole ha kiʻi konga siʻi ia pea mei heʻene folofola. Mae pea mōmoa e fisiʻi ʻakau, kae tolonga pē ʻo taʻengata ʻene folofola ʻaʻana ia. Pea ʻoku kau ai ʻa e pōpoaki ko ē he efiafi ni. He ko e kaveinga he efiafi ni, ʻoku lahi e kakai ʻoku nau holomui pea mei ai. ʻUhinga he ʻoku fakailifia, ko e talanoa pē ki he malaʻia ʻe fitu, pea ʻoku tafoki e niʻihi, ko e ʻOtua ʻofa, ka ʻoku fakalilifu ʻa e talanoa ki he malaʻia ʻi he folofola. Ka ko e ʻuhinga he ʻoku talanoa e vahe ʻe ua he tohi ko ia Fakahā ki he malaʻia ʻe fitu. Ko ia ai ʻoku fakakaveinga ʻi he efiafi ni, ʻa e kaveinga he efiafi ni, ko e ongoongolelei ʻi he malaʻia ʻe fitu. Do say amen. Kapau naʻa ke, ko e fuofua taimi ke ke fanongo ai, pe kuo ke ʻosi fanongo ai, pea ʻoku ke ilifia pē ko ia, he ʻoku fakamanavahē, pea fakailifia e taimi ʻoku tau talanoa ai ki he malaʻia ʻe fitu. Ko e hanga ʻo fokotuʻu atu ke liliu e fakakaukau ʻa koe pea mei ai. He ko e ongoongolelei eni. ʻOku ʻi ai e ongoongolelei ʻi he malaʻia ʻe fitu. Pea ko e ʻuhinga ko ʻene faingataʻa. Tuku pē ke tau lotu. Laumālie Māʻoniʻoni, folofola mai ai pē hoʻo tamaioʻeiki. Hangē pē ko ia ʻi he ngaahi efiafi kuo mau sītuʻa ki ai. Pea ke folofola mai ki ho kakai pea mei hoʻo folofola pea fai homau fakakoloa. ʻI ai hamau foki pea mei heni, kuo mau tali kakato ko fē te mau muimui ai. ʻĒmeni. Fakapapau heni ki he nautolu kotoa pē, kau taukei ʻi he malaʻe ni, ʻi he folofola. Fakafiefia ʻetau kau fakataha pea mo e Palesiteni Kositutuku Piula, Faifekau Lemeki Talanoa, pehē foki Faifekau Mālōlō. Kae tuku pē muʻa, ke u ʻomi pē ʻi ha lea faingofua mo ha lea mahino, ʻa e pōpoaki ko eni ʻo e efiafi ni. ʻUluaki tohi, ko e fakakaukau ko eni ʻo e efiafi ni, ko e kaveinga, the most misunderstood topic in the Bible, by many. ʻUhinga ʻoku ʻikai ke nau hanga ʻo mahinoʻi eni. ʻUhinga ko e houhau ʻa e ʻOtua, pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku na ʻalu fakataha. Tohi ko ia Sione vahe 3 veesi 16. Mahalo ko e taumuʻa kātoa eni ʻo e Tohi Tapu, ko e ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani naʻa ne foaki hono ʻAlo pē taha. Koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui kiate ia ke ʻoua naʻa ʻauha, ka ne maʻu e moʻui taʻengata. Ko e veesi ko eni ʻoku ne ʻomai e fakakaukau ʻe ua. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi hono ʻAlo, pea mo e ʻauha ʻa e faʻahinga ko ia ʻo e tangata. Ka te tau sio ai, fakatouʻosi pē. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi hono ʻAlo, God demonstrates his mercy and his justice. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ko ʻene fakamaau ʻe ʻauha e kakai. No. Both of them. Lōua e ongo fakakaukau ko eni ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi hono ʻAlo, ʻoku ne hanga ʻo fakahoʻata mai ai ʻa e justice and mercy ʻa e ʻOtua. How? ʻO anga fēfē? ʻUhinga ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ki he māmani. And the only way ke hanga he ʻOtua, ke ne hanga ʻo fakaʻauha e angahala. To destroy sin without destroying the sinner. Kuo pau pē ke ʻalu hifo hono ʻAlo ʻo pekia. Justice and mercy. Ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, ʻuluaki pehē ʻi hono ʻAlo pehē. Fēfē fakakaukau hono ua? ʻA e ʻauha ko ē faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku ne hanga fakahoʻata mai ai both. ʻOku ne hanga fakahoʻata mai he fakakaukau ko ē, ʻa e justice and mercy ʻa e ʻOtua. ʻO anga fēfē ia? ʻUhinga ke ʻauha e angahala, why? Pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻUhinga ko ʻene kakai, those that he love, ʻoku uesia kinautolu ʻe he evil. Would you say amen? Both of them, lōua pē ongo fakakaukau ko ē, ko e justice and mercy. Ko e hanga pē ʻo lei e foundation, ko e fakavaʻe eni ki he pōpoaki ko eni ʻo e efiafi ni. ʻUhinga ke toʻo hoʻo ilifia pea mei ai. ʻOku ne hanga fakaʻatā, ko e fili pē ia ʻa e tangata ke ʻauha. That's his justice. Pea ʻikai ke ngata ai, ke ʻauha ia, he ʻuhinga ʻoku hanga he evil and sin ʻo ne hanga ʻo uesia ʻa e kakai ko ē ʻoku ʻofa ai, the innocent. Would you say amen? Fair. ʻA ia ʻoku fakatouʻasi lōua pē ai. Ko eni ia. ʻUluaki Sione vahe 4 veesi 18. ʻOku ʻikai ha manavahē ʻi he ʻofa. Kapau ʻoku hanga ʻe hoʻo ilifia ʻo tohoakiʻi mai koe, ʻoku hala. ʻUhinga ko hoʻo ilifia he ʻalu ki heli, pe ko hoʻo fie ʻalu ki hēvani, ko e meʻa ia ʻoku ne hanga tohoakiʻi mai koe. No. ʻOku ke haʻu koe he taumuʻa. Soon you will leave the church. ʻE vave pē haʻo mavahe ʻau mei he moʻoni. He ko eni, ʻoku ʻikai ha manavahē ʻi he ʻofa. Ka ʻoku tekeʻi atu ʻa e manavahē ʻe he hā? ʻOfa haohaoa. He ʻoku ʻi he manavahē ʻa e mamahi. Ko ia ia ʻoku manavahē, ʻoku teʻeki ke fakahaohaoa ia ʻi he ʻofa. God's love. Ko e meʻa eni, ko e motivating factor eni ia, ke ne hanga ʻo tohoakiʻi mai koe kiate ia. Kapau leva ʻoku ke kei ilifia, ʻoku talamai ʻoku manavahē, ʻoku hā? Teʻeki ke fakahaohaoa. Ko e lea ko ē ʻoku ngāueʻaki ko e teleios. ʻOku ʻuhinga ia mature. ʻA ia leva kapau ʻoku pehē, we are immature Christians. Ko e lea ko ē ʻoku liliu mai ʻoku ʻuhinga ia complete. Mature. Ke fakakehekeheʻi ʻa e ʻofa ko ē ʻa e kiʻi valevale mo e ʻofa ko ē ʻa e tangata matuʻotuʻa. Ko e lea ʻoku ngāueʻaki. ʻA ia leva ʻoku totonu ke matuʻotuʻa ko ē ʻetau ʻofa. Ke tangata lahi ko ē ʻetau ʻofa. Ko ia ʻoku ne hanga ʻo tohoakiʻi mai kitautolu. Kapau ʻoku ke kei manavahē he fakakaukau ko eni, ʻoku teʻeki ai matuʻotuʻa hoʻo ʻofa. Ko e lea ko ē perfect eni, ʻoku ʻuhinga ʻoku ke haohaoa pe sinless, no. Ka ʻoku ʻuhinga ʻoku kei mui. Ko e taimi ko ē te tau hanga ʻo mahinoʻi e ʻofa ko eni ʻa e ʻOtua, pea ʻoku tohi ʻi heʻene folofola he tohi ko eni ʻa Fakahā. Ke ʻilo ko ē ʻoku ʻi ai e tāpuaki ʻe fitu. ʻIo, ʻoku ʻi ai e malaʻia ʻe fitu. Ka ʻoku ʻi ai pea mo e tāpuaki ʻe fitu, mo e monūʻia ʻe fitu, ʻi he tohi pē ʻa Fakahā. Ko e monūʻia every plagues ʻoku ʻi ai ʻa e monūʻia ai. Malaʻia taha, ʻoku ʻi ai mo e monūʻia taha. ʻA ia ʻoku na equal pē naua ia. Te ke tokanga nai ki fē? Ko e ʻuluaki monūʻia, tohi Fakahā vahe 1 veesi 3. Monūʻia ʻoku ne lau, mo kinautolu ʻoku fanongo ki he lea ʻo e kikite ni, mo fai e ngaahi meʻa ʻoku tohi ai. Kapau naʻa ke haʻu pē ʻo fanongo ʻoku ke monūʻia. Kapau te ke toe lau, ʻoku ke toe monūʻia. Kapau leva te ke talangofua, in other words, mo nautolu ʻoku fai ki ai, kapau leva te ke obey, ʻoku hā? Monūʻia. Hands up if you want to obey tonight. Monūʻia. Monūʻia ʻuluaki. Monūʻia eni hono ua. Fakahā vahe 14 veesi 13. ʻOku hā? Blessed are the dead. Monūʻia talu mei he naʻe pekia, ʻoku pekia ko ē he ʻEiki. Koeʻuhi ke nau mālōlō mei heʻenau ngaahi ngāue. Pea ʻoku muimui kiate kitautolu ʻenau ngaahi ngāue. Kapau te ke pekia ʻi he ʻEiki, ʻoku ʻikai ko e leva ʻoku ke mohe pē ʻo mālōlō, ko e ʻuhinga ʻoku tau malangaʻi ʻetau ngaahi meʻa fakaʻeiki. ʻOku mohe pē he hā? ʻI he ʻamanaki lelei e ʻaho ʻe toe fafangu ai ʻe he ʻOtua. Monūʻia kinautolu ʻoku pekia he ʻEiki. Monūʻia eni hono tolu. Fakahā vahe 16 veesi 15. ʻOku monūʻia ia ʻoku leʻo pea tauhi hono ngaahi kofu. Telia naʻa ʻalu telefua pea nau mamata ki heʻene mā. Hanga ʻe Sīsū ʻo ne ʻomi ʻene māʻoniʻoni ke ne kofukofu. His robe of righteousness. Ke cover you and me. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ta tauhi ai, leʻo, tauhi ia. Ko e malaʻia, ko e monūʻia leva eni hono fā. Tohi ʻoku monūʻia kinautolu ʻoku ui ko ia ki he kātoanga ʻo e taʻane ʻo e hā? Te ta tui leva ia e māʻoniʻoni ʻa Kalaisi, ki he fakaafe ko ia ko e kakai pē ua he tohi ko ia ʻa Fakahā. Nautolu ki he kātoanga ʻo e manupuna, ʻOku ʻi ai ʻa e ʻangaʻanga, pea mo kinautolu ki he hā, ki he taʻane ʻo e Lami. Faʻahinga kakai pē ʻe ua. Ka ko e ʻuhinga ko ʻetau tauhi maʻu e kofu ʻoku ʻomai ʻe Kalaisi kiate koe pea mo au, ʻoua toe vete. Pea ʻoku tau mateuteu leva. We are ready to participate in that wedding banquet. Monūʻia hono nima. Fakahā vahe 20 veesi 6. ʻOku monūʻia mo māʻoniʻoni ʻa ia ʻoku kau ki he ʻuluaki toetuʻu, ʻa eni ʻoku tau ʻamanaki atu ki ai. Hāʻele mai ko ē ʻa Kalaisi. Manatuʻi ʻe toki ʻai ai e sino ʻauha ni ʻa e sino taʻefaʻaʻauha. ʻAi ai e sino mate ni ʻa e sino taʻefaʻamate. Immortality. ʻOku toki ʻai pē ia he hāʻele ʻangaua mai ʻa Sīsū. Monūʻia ia ʻoku ne kau ʻi he ʻuluaki toetuʻu. ʻE ikuna kinautolu e mate ʻangaua. Monūʻia hono nima. Monūʻia hono ono. Fakahā 22 veesi hono 7. ʻOku ʻi ai e monūʻia ʻe ua ai. Vakai ʻoku ou haʻu vave, ʻoku monūʻia ia ʻoku ne fai ʻa e ngaahi lea ʻo e hā? Repetition is for emphasis. Ko eni ʻoku toe hanga toe tānaki mai. Monūʻia ia ʻoku ne fai ʻa e ngaahi kikite. ʻUluaki monūʻia, kapau te ke lau, kapau te ke fanongo, kapau te ke talangofua ki ai. Toe aʻu ki he monūʻia hono ono, talamai ʻoku hā, ʻoku ke monūʻia kapau te ke hā, obey, in other words. Simple. Monūʻia ia kapau te ne talangofua ki ai. Monūʻia leva hono fitu. ʻOku monūʻia kinautolu ʻoku fai ʻene ngaahi fekau, koeʻuhi ʻe ngofua kiate kinautolu ʻa e hā? ʻA e ʻakau ʻo e moʻui, pea hū ʻi he hā? ʻI he ngaahi matapā. Pea ʻoku talamai ha taha naʻa tau sio ki ai he efiafi ʻaneafi, talaange ʻe Sīsū ki he matāpule koloaʻia, ʻalu ʻo hā? ʻAlu ʻo talangofua ki he meʻa ʻoku tala atu. He ʻe lahi ho totongi he ʻaho ni pea ʻe lahi ʻafē? Moʻui taʻengata. Talangofua. Out of love. Monūʻia ia ʻoku talangofua. Mou ʻilo ko e taimi pē ʻoku ʻasi ai e malaʻia he tohi ʻa Fakahā, ko ʻene ʻasi pē. Tohi ko ē Fakahā vahe 22 veesi 3. Pea ʻikai ke ʻi ai ha malaʻia he ko e why? He ko e ʻafioʻanga ia ʻo e ʻOtua mo e Lami ʻe tuʻu ʻi ai. Why? Ne hanga ʻe Kalaisi ʻo toʻo hotau malaʻia. Would you say amen? Kalētia vahe 3 veesi 13. Naʻe huhuʻi ʻa kitautolu ʻe Kalaisi mei he hā? Huhuʻi kitautolu ʻe Kalaisi mei he hā? From the curse, would you say amen? Ko e ʻuhinga ʻoku tau tuʻu ai he ʻafioʻanga ʻo e Lami, for one reason. He kuo toʻo ia ʻe he tangata kehe e moʻui taʻengata, e meʻaʻofa naʻa tau sio ki ai ʻanepō, kuo ne toʻo ia e malaʻia ʻo e fono, he ko e kau talangataʻa kitautolu. Angahala ko e maumauʻi ʻo e fono. Pea ko e malaʻia ʻo e fono, ko ʻene hoko ko e malaʻia. Hoko ia ko e malaʻia ko kitautolu. He kuo tohi ʻoku malaʻia kotoa pē ʻoku tautau ʻi he hā? ʻI he ʻakau. Would you say amen? Kamata leva ke ke hanga tukutukuange atu e ilifia, ka ke kamata leva ke ke fakaofiofi mai ke fakamatuʻotuʻa hoʻo ʻofa. The curse ones. The blessed one took our curse, so that the cursed ones may be blessed. Would you say amen? Toʻo he tokotaha māʻoniʻoni ia hoʻo malaʻia mo ʻeku malaʻia. Kae hoko leva e ongo ʻa koe mo au malaʻia ia ke ta hā, ke ta maʻu ʻe taua e monūʻia. Toʻo ia ʻe Kalaisi. Ko e hā leva e natula ko ia ʻo e ʻOtua? Ko e hā e natula ʻo e ʻOtua? He ʻoku pehē foki he tokolahi tau lotu kotoa pē, ko e hā toe lotu ko ena? Tau lotu kotoa pē, pea te tau ʻalu kotoa pē tautolu ki hēvani. Pea ko ʻetau fononga mai ai ʻi he efiafi eni 11, pea tau sio ki ai, no. ʻOku ʻikai ko e lotu kotoa pē ia ʻe ʻalu ki fē? ʻAlu ki hēvani. Pea ʻoku tau ʻi heni kitautolu he efiafi ni, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ko e ke kau mai pē ki heni, pea ʻoku ne fakapapauʻi te ke ʻalu. You must, ʻoku lahi ʻa e head knowledge, ka ʻoku ʻikai ke hā? But no change. Lahi ʻa e, ka ʻoku ʻikai ke ne hanga ia ʻo uesia. You must have a relationship, a personal relationship with God. Ko e hā e natula ko eni, he ko eni, ko e ʻulungaanga eni ʻo e ʻOtua. Ko e natula eni ʻo e ʻOtua, naʻa tau sio ki ai ʻanepō. ʻOku ʻaloʻofa, mo ʻofa maʻataʻatā, kātaki fuoloa, mohu angalelei, moʻoni, fakahā e ʻaloʻofa ki he ngaahi toko afe, fakamolemole ʻo e hia, mo e hā, mo e talangataʻa, ko e kakai talangataʻa kitautolu, ko e kakai maumau lao kitautolu. ʻOku ne hanga pē ʻo fakamolemole, mo e angahala, whatever, meʻa kotoa pē, kovi kotoa pē. Pea ʻe ʻikai ʻaupito te ne hā, will by no means clear the guilty. Kapau leva ʻoku ke halaia ʻi he ʻaho ko ia te ne foki mai ai, that's it. Pea ko e pōpoaki ko ē he efiafi ni, kapau leva ʻoku aʻu ki ai, heʻikai toe fai ha heke ki mataʻu pea mo hema. Ko your destiny has been set. ʻO ʻikai ko ʻene set ʻe ia ka ko e fili pē ia ʻaʻau pea mo au. His mercy is consistent with his justice. ʻIo, ʻoku ʻaloʻofa, fatongia ange, ʻaloʻofa, ʻofa matatā, angalelei, moʻoni, kātaki fuoloa, long suffering, suffer long. Ko e taʻu nai ʻe fiha ʻa e mamahi fuoloa ʻa e ʻOtua pea mo au. Ko e ʻuhinga pē ke u tali. Ka heʻikai ʻaupito te ne hanga ia ʻo fakatonuhia e hā? ʻIkai ʻaupito. Pea ko e pōpoaki ko eni ʻe Malaʻia ʻe fitu is consistent with his justice and mercy. Would you say amen? ʻA ia ko e Malaʻia ʻe fitu ia, ko ʻene ʻofa ia ʻi he taimi tatau, pea mo ʻene fai fakamaau, mo ʻene angatonu. ʻA ia leva ko e moʻui haohaoa ko ē ʻa Kalaisi, kuo ne hanga leva ʻo fakafiemālieʻi leva ʻa e fiemaʻu ʻa e fono. He ko e totongi ʻo e angahala ko e hā? Mate. Ko e hā e angahala? Maumauʻi e fono. ʻA ia ko e fiemaʻu ē ʻa e fono ia ko e angahala ke mate. We all deserve to die. Ka kuo hanga leva heʻene mate ʻaʻana ia, ʻo ne ʻomai leva e kelesi mo e ʻaloʻofa kiate koe, ke ta hā? Moʻui. Ke ta moʻui taua. Justice and mercy. Kapau ʻikai ke ʻi ai ha fono, heʻikai ke ʻi ai ha hā? Angahala. No law, no sin. Pea kapau leva ʻikai ke ʻi ai ha angahala, if there is no sin, there will be no cross. Ko e kelesi ia. ʻOsi ke? Ka ko e meʻapango ia kuo malangaʻi he ngaahi ʻaho ni ia kuo ʻosi e hā ia? ʻOsi e fono. When there is no law, then the death of Christ means nothing. We don't need. Pea ko e fakakaukau ia ʻoku ʻomi ʻe he tēvolo, ke ne hanga ʻo counter e Tohi Tapu. Kapau leva ko ia ʻoku ʻikai ke tau toe fiemaʻu tautolu, tā kuo tau ʻOtua leva kitautolu, we can save ourselves. Naʻa tau sio ai. Ko e talanoa ko ē ki he lōmaki, ʻoku ne hanga ʻo ne ʻomai ai pē justice and mercy. Why? He kuo hanga he kovi ʻo uesia e faʻahinga ko ē naʻa ne hanga ʻo fakatupu ʻene ʻofa ko ē ʻiate kinautolu. Pea kuo haʻu leva e lōmaki, ko ʻene justice ia mo ʻene ʻofa. ʻOku ʻikai ko ʻene ʻaloʻofa pē, ka ko ʻene justice ia. Sōtoma pea mo Komola, meʻa tatau pē. Justice and mercy. Aʻu ai pē ki he malaʻia ko eni ʻe fitu. Ko e hanga he ʻOtua ʻo ʻomai ʻene ʻofa, pea mo ʻene fakamaau totonu ʻi he taimi tatau. Foʻi hanga leva he efiafi ni ʻo ʻomai ʻa e ʻuhinga ʻe nima. Five reasons why the seven last plagues. Ko e hā nai hono ʻuhinga, ko e malaʻia ʻe fitu is an act of justice and mercy. Ko e hā ʻa e ongoongolelei ʻi he malaʻia ʻe fitu? Why? Ko e hā nai ʻoku ʻi ai ai ʻa e kosipeli ongoongolelei ʻi he malaʻia ʻe fitu? Kapau leva ko e hā seven last plagues, tā ʻoku mahino mai naʻe ʻi ai ʻa e ʻuluaki malaʻia ia, ē? Ka ko eni, ʻuhinga ʻuluaki, eternal security of the righteous. Ke maluʻi e hā? Ke maluʻi kinautolu ko ē ʻoku haohaoa, ʻa e kakai ko ē ʻa e ʻOtua. He ko e ʻaloʻofa ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo tuʻutuʻuniʻi ia, ke huaʻi hifo ʻa ʻene houhau ʻi he hā? Ke fakaʻauha e angahala, not the sinners. God loves sinners, but hates sin. ʻOku fehiʻa e ʻOtua. Kapau ko e ʻOtua ʻoku ʻofa, if God is love, then he must hate sin. Would you say amen? Kapau ko e ʻOtua ko e ʻofa, tā ʻoku mahino mai kuo pau pē ke fehiʻa ia ki he angahala, not the sinners. ʻOku ʻikai ke fehiʻa kiate koe pea mo au. Why? Because we are the victims. He ko hono ʻofaʻanga koe pea mo au, ka kuo hanga he kovi ʻo hā? ʻO ngaohikoviʻi koe pea mo au. We are the victims of sin and suffering. ʻA e kakai ko ē ʻoku ne ʻofa ai. If we love babies, if we love children, kapau ʻoku tau ʻofa he fānau, then we must hate child abuse. Would you say amen? ʻUhinga pē ʻoku pehē pē mo e ʻOtua, ko ʻene ʻofa ko ē kiate koe pea mo au, pea ʻoku fehiʻa leva ke hanga he kovi pea mo e angahala ʻo uesia e kakai ko ē naʻe pekia ko ē ki ai. Siute 1 veesi 24. Pea ko eni kiate ia ʻoku faʻa fai ke taʻofi ʻa kimoutolu, ke ʻoua naʻa mou hā, ʻoua naʻa tauhinga. Present, ʻuhinga ke ne hanga ʻo ʻatu kitautolu ʻikai ha mele, ke ʻatu ʻa kitautolu taʻehalaia ʻi he ʻao ʻo hono hā, ʻo hono nāunau. Ko ia pē ia. ʻA ia leva ko e hā leva e moʻui taʻengata, ʻoku ʻikai ke tau ngāue tautolu ki ai. Ko ʻene foʻi meʻaʻofa. He ko e tokonaki ʻa e angahala ia ko e mate pea mo e ʻauha. Ka ko e meʻaʻofa fakamole lahi taha eni kuo ʻai he ʻOtua. Ko ia pē ʻoku ne faʻa fai ke taʻofi ʻa kimoutolu ke ʻoua naʻa tau hā? Hinga. Talaange he tokotaha ko ē tafaʻaki. ʻo te ke hinga. Ko e tokotaha pē ʻoku na faʻa fai. ʻUhinga hono ua, the punishment, ke fakatatau pē tautea ki he hia. Ko e ʻuhinga ko ē ʻoku ongo lelei ai e malaʻia ʻe fitu. Ke tatau ʻa e hia naʻa ku hanga ko ē ʻo maumauʻi, pea mo e hā? Fairness. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo e fair. Luke 12 veesi 47 mo 48. Pea ko e tamaioʻeiki ko ē naʻe ʻilo ʻa e loto ʻo ʻene ʻeiki, ka naʻe ʻikai ke teuteu. ʻIkai ke, pe fai ʻo fakatatau mo hono loto, ʻe taaʻi ʻaki ia e ngaahi taha lahi. Ko e tamaioʻeiki ia ʻoku ne ʻilo, naʻa ne ʻilo pē, ʻa ia ko koe pea mo au ʻoku ta ʻilo lelei ʻa e finangalo ʻe hā, ʻo e ʻOtua, ka ta hā pē kitaua ia. Fai pē he ʻilo, ka naʻe ʻikai ke teuteu, pea fai ʻo fakatatau hono loto. ʻE taaʻi ʻaki ia e hā? Tā lahi. Tau faʻa tā e tamaiki lalahi ko ē naʻa nau faʻa tā ki he kauleka, pea tā lahi ko ē ko koe naʻe hā? Kiʻi fakapotopoto ange koe. Ka ko ia naʻe ʻikai ʻiloa, pea fai ʻe ia e ngaahi meʻa ʻoku ngali mo e tautea, ʻe taaʻi ʻaki ia e ngaahi hā? Ngaahi tā siʻisiʻi. Ko e hā nai, why suffering? Ko e hā nai ʻoku mamahi pe fakamamahi pehē ai ʻa e malaʻia ko eni ʻe fitu? Because ko e ʻOtua ʻoku fair ia ʻi heʻene tuʻutuʻuni, ʻi heʻene tautea. Fair in his punishment. ʻUhinga ke tatau pē, pea mo e taimi ʻoku tau maumauʻi ai. Ka ko e fehuʻi, why? Ko e hā e meʻa ʻoku mamahi ai, pea toe mate? Manatuʻi ʻa Sīsū, sio ko e meʻa eni ko ē, ko e fulikivanu eni ko ē ʻo e angahala. Manatuʻi ʻa Sīsū teʻeki ke tau ha fuʻu ipi ia ai, ko e taimi ko ē naʻe ʻalu ai ko ē ʻo lotu ʻi Ketisimani naʻe ʻosi hā ia. Ko hono tautaʻa ko e hā? Taʻataʻa. Teʻeki ai ke tā ha fuʻu ipi ia ai kuo ʻosi hā pē ia. Ko e meʻa ia ʻoku ʻomai he angahala. That's what sin causes. Suffering. Mamahi. Faingataʻaʻia and eventually die. Pea toki mate. Ko e meʻa ia ʻoku fai ko ē he angahala. ʻOku ne ʻomai pē ha ongoʻi halaia ʻo te ʻalu holo pē, ʻoku te ʻosi faingataʻaʻia pē kita ia. ʻOku te ʻalu holo pē kita pea mo ia. Kalētia vahe 6 veesi 7 mo e 8. ʻOua naʻa kākaaʻi ʻa e ʻOtua, he ko ia ʻoku tūtuuʻi ʻe he tangata, ko ia te ne utu foki. Ko ia ʻoku tūtuuʻi ʻe hono kakano, te ne utu ʻe he kakano ʻa e hā? ʻAuha. Ka ko ia ʻoku tūtuuʻi ʻe he Laumālie, te ne utu ʻe he Laumālie ʻa e hā? Moʻui taʻengata. Corruption. Reap everlasting life. ʻA ia ko e fili pē ia ʻa koe. We reap what we sow. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau hanga ʻo utu, ko e meʻa pē ia naʻa tau tō pē ia. This is a universal law. Ko e cause and effect. Kapau te ke inu, drink and drive, one day, te ke hā? Te ke tau ha fuʻu ʻakau, pe ko hoʻo tau ʻi ha taha. If you play with the fire, kapau te ke vaʻinga mo e afi, one day you will get burned. Te ke vela. And if you play with sin, you will what? You will die. He ko e totongi ʻo e angahala ko e hā? Cause into effect. We reap what we sow. ʻOpataia vahe 1 veesi 15. He kuo ofi ʻa e ʻaho ʻo Sihova ki he kakai hīteni. He kuo ofi ʻa e ʻaho ʻo Sihova ki he kakai hīteni, ʻo hangē ko ia kuo ke fai, ʻe fai pehē kiate koe. ʻE foki mai hoʻo totongi ki fē? Ki ho ʻulu. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku tau utu, ko e meʻa naʻa tau hanga pē ʻo tō. Pea ʻoku hanga pē he ʻOtua ʻo ʻomai pē meʻa, ʻoku ʻikai ko hono finangalo ia. Ka ko e meʻa pea mahalo pē ʻoku faʻa lea kau toketā, tuku e kai ē mo ē, tuku e kai ē mo ē, ko te ʻalu atu pē ʻo talamai hā? ʻE tuʻusi atu e kiʻi meʻi tuhu. Ka ʻoku tau hanga pē ʻo, ʻa ia leva ko e malaʻia ʻe fitu ia, ko e utu ia ʻe he māmani ʻa e meʻa pē naʻa nau hanga ʻo tō. Lefatatā vahe 8 veesi 36. Ka ko ia ʻoku fai angahala kiate au, ʻoku fai kovi ia ki hono hā? Laumālie ʻoʻona. ʻOku ʻofa ki he mate ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku fehiʻa kiate au. Repetition. ʻA ia ko e angahala, ko e maumau ʻo e fono, ko ia ʻoku ne maumauʻi ʻoku hā? ʻOku ʻofa ia ki he mate. Ko ia ʻoku ʻofa ki he mate, ʻoku fehiʻa ia kiate au. Ko kinautolu ʻoku fai angahala. So when we hate God, ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻalu kitautolu ʻo kaumeʻa mo māmani, ʻoku tau pehē ange kitautolu ki he ʻOtua, we choose to die. Ko e loto pē ia ʻoku. ʻE aʻu ki ha taimi, kuo ne pehē mai leva ia, ʻe ʻIsileli, kuo ke hā? Kuo ke fakaʻauha koe ʻe koe pē. Kuo u hanga pē au ʻo hā? Fakaʻauha māmālie pē au. Ko e angahala ʻoku pehē. ʻOku te hanga pē kita ia ʻo fakaʻauha māmālie pē kita. Pea ko e meʻa eni ʻoku hoko ko ē he malaʻia ko ē ʻe fitu. Fakahā vahe 16 veesi 5 mo e 6. Pea ne ongoʻi ʻe he ʻāngelo ʻo e ngaahi vai ʻo ne pehē, ʻOkú ke angatonu mo māʻoniʻoni ʻe ʻEiki, ʻoku ʻi ai ni pea naʻá ke ʻi ai, koeʻuhi kuó ke fakamaau ʻo peheni. ʻA ia ko e fakamaau ʻa e ʻOtua ia ʻoku māʻoniʻoni. He kuo nau lilingi e toto ʻo e kakai māʻoniʻoni mo e kau palōfita, pea kuó ke ʻatu kiate kinautolu ʻa e toto ke inu, he ʻoku hā, taau, they deserve. Ke tatau e tautea, pea mo e hā, pea mo e hia ko ē naʻe fai. Fair judgment. We reap what we sow. Pea ko e nunuʻa, and this is the consequence of our choice. ʻO e fili pē naʻá ku fai pē ʻe au. ʻUhinga hono tolu. Mercy always comes before judgment. Ko e ʻuhinga ko eni, he ʻoku muʻomuʻa maʻu pē kelesi mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Manatuʻi naʻe ʻuluaki fakahaofi ʻa ʻIsileli, pea nau toki fai leva ʻenau fuakava he vahe 20. Muʻomuʻa pē ʻaloʻofa ia ʻa e ʻOtua heʻene fai fakamaau. Manatuʻi e talanoa ko ē kia Noa. Teʻeki tō not a single drop of rain, of water. Teʻeki tō ha foʻi tulutā ia ha vai, ka ʻoua leva pē kuo ʻosi e ʻaʻake, pea hū mo Noa ki loto, pea everybody has to make a decision. Would you say amen? They were given huge opportunities. Pea naʻe ʻoange mo honau faingamālie ke nau fai e fili ke nau hū ki fē. Taʻu ʻe fiha naʻe malanga ʻa Noa? Taʻu ʻe 160. Mercy comes first. Fair pē ʻOtua. Ka naʻe ʻikai pē ke nau fili nautolu ki ai. Teʻeki ai ke tō ha foʻi tulutā ia. Pea ʻoku tatau pē pea mo e malaʻia ʻe fitu. Hanga he ʻOtua ʻo ʻomai e faingamālie ki he tokotaha kotoa pē ke fai ai ʻene fili. Mou ʻilo ko e fakaʻauha ko Sōtoma. Ko e ʻOtua ʻoku pehē. Naʻe ʻuluaki ʻalu e kau ʻāngelo ʻe toko tolu. Three angels. ʻAlu e tokotaha nofo ia mo ʻEpalahame. Pea ʻalu leva e toko ua ki fē? Kia Lote. ʻAve e fakatokanga. Ko e kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku muʻomuʻa maʻu pē. ʻOku ke ʻilo ko ia, the same. Ko e natula e ʻOtua mei Sēnesi kia Fakahā. ʻOku ʻaloʻofa, ʻaloʻofa maʻataʻatā, long suffering, ka heʻikai te ne hanga ia ʻo fakatonuhia e hā. He will never justify ʻa e guilty hala ia. Pea ʻoku aʻu pē before the seven last plagues, ne hanga ʻo ʻomai e pōpoaki e kau ʻāngelo ʻe toko tolu. Ko e fakatokanga fakaʻosi eni ki māmani. God's last warning to the world. Kimuʻa ʻi he malaʻia ʻe fitu. So, ko e malaʻia ko ē ʻe fitu, the seven last plagues, is part of the three angels' messages. Would you say amen? He ko e pōpoaki e kau ʻāngelo ʻe toko tolu, ʻoku na fepikitaki ko e konga pē ia ʻo e malaʻia ko ē ʻe fitu. Pea ko e ʻuluaki pōpoaki ko e fakatokanga. Ko e ongoongolelei taʻengata ke malanga kiate kinautolu ʻoku nofo ʻi fē? Māmani, puleʻanga kotoa pē, faʻahinga, lea, mo e kakai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku lea ai e polokalama ko eni, it's now or never, because it's a good news. It must be told, not for the result, ka ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Kuo pau pē ke tala ia. ʻO ne pehē ʻaki e leʻo lahi, ʻoku tala fakavavevave, pea tala leʻo lahi. Manavahē ki he ʻOtua, pea lotu kiate ia naʻa ne ngaohi, lotu ki he ʻOtua ʻo e fakatupu. ʻOku ʻikai ko e lotu ki he manu fekai, ʻa ia ʻoku ne maʻu ʻe ia pea mo e mafai, ke ne toe hanga ia ʻo ʻai pea mo e ʻaho. Ne claim ia ko e ʻOtua ia. Pōpoaki ʻa e ʻāngelo ko ē hono ua. Sio ko e meʻa eni ʻoku felāveʻi ai ko ē pea mo e malaʻia ʻe fitu. Veesi 8, pea naʻe muimui ʻa e ʻāngelo ʻe toko taha ʻo ne pehē, kuo hinga ʻa Pāpilone, kuo hinga e kolo lahi ko ia, he kuo ne sī, naʻa tau lave tautolu ki he taha ʻo e ngaahi efiafi. Ko e fefine pe ko e faʻahinga lotu eni, ko e faʻē ia kau feʻauaki ʻo māmani. He kuo ne hanga ʻo hā, fakainuʻi ʻa māmani kotoa pē, pea kuo nau kona he houhau ʻene feʻauaki. Ko e hā ʻa e feʻauaki? Ko e ʻofa ki māmani, ko e hā? Ko e fehiʻa ia ki he ʻOtua. Ko Pāpilone fakalaumālie. Ko e pōpoaki fakaʻosi ʻa e ʻāngelo hono tolu. Kapau ʻe hū ʻe ha taha ki he manu fekai mo hono fakatātā mo maʻu hono fakaʻilonga. Fakaʻilonga mafai ʻa e ʻOtua ko e fakatupu ia, ʻoku ʻi ai hono fakaʻilonga ko e Sāpate, ko e ʻaho hono fitu. ʻOku ʻi ai e fakaʻilonga ʻa e manu fekai kuo ne fokotuʻu ko e Sunday, ko hono fakaʻilonga ia. Ko hono mafai fakatupu. Ko e moʻoni kotoa pē ʻo e folofola ʻoku hanga pē he tēvolo ʻo hā, counter. Ka ko e taimi ʻoku tau ʻilo ai ko ē ʻa e meʻa moʻoni, te tau ʻilo leva e kākā ko ē ʻa e tēvolo. Ko e ui ke lotu. Fakatokangaʻi ange pōpoaki ʻa e ʻāngelo ko eni ʻe toko tolu. ʻE inu ia ʻi he houhau ʻo e ʻOtua kuo lilingi taʻehuʻi ki he ipu ʻo hono houhau. Pea ʻe fakamamahiʻi ia ʻaki ʻa e afi mo e sulifa ʻi he ʻao ʻo e kau ʻāngelo māʻoniʻoni pea ʻi he hā? ʻAo ʻo e Lami. Ko e nunuʻa eni ko ē, ʻoku ʻikai ke tali e fakatokanga ʻa e kau ʻāngelo ʻe toko tolu. ʻE inu. Hikinima hake kuo ne ʻosi ʻai mataʻi ha kava mālohi. ʻA ia ko au pē mo toko tolu pē. Ko e vela, ē? Ko e vela ka ko ha vela. Ka ko e kava pē ia. Ka ko e houhau eni ʻa e ʻOtua, ʻoku hā, ʻoku fakatatau ki ai, ʻoku lingi taʻehuʻi. ʻIkai ke toe huʻi ia ko e vaivai. ʻA kinautolu ko ē ʻoku ʻikai ke nau tali e meesi ʻa e ʻOtua. Mercy comes first. Pea ko e ʻuhinga ia e pōpoaki ko eni. Kapau leva naʻe ʻi ai ha malaʻia fakaʻosi, te naʻe ʻi ai leva e ʻuluaki malaʻia. Manatuʻi ko e tohi ko ē ʻa Fakahā, ko e veesi ʻe 404, 274 ai, ko e toʻo pē direct quote, pe ko e paraphrase, pe ko ʻene toe hanga ʻo echo pē pea mei he Fuakava Motuʻa. Ke ʻilo ko ē ko e malaʻia ko ē naʻe tō ko ē ki ʻIsipite. Naʻe ʻave e pōpoaki ʻe tolu naʻe fekau he ʻOtua ia Mōsese. ʻUluaki pōpoaki, tukuange mai hoku kakai ke nau haʻu ʻo lotu. Ko e hā ko ē pōpoaki ʻa e ʻuluaki ʻāngelo? To worship God the Creator. Palaleli pē pea mo ia. Toe ʻave mo e pōpoaki hono ua ia Mōsese, ʻEkisotosi vahe 8 veesi ʻuluaki. Ko e ui eni ke tukuange hoku kakai ke nau come out of Egypt. Ko e hā e pōpoaki ʻa e ʻāngelo hono ua? Come out of Babylon. Haʻu pē mei fē? Pāpilone. Pea ko e pōpoaki leva hono tolu, ko e ʻoatu leva ʻa e fakaʻilonga fakaʻosi ke fakafaikehekeheʻi ʻaki ʻa ʻIsipite pea mo ʻIsileli, vahe 11 veesi 4 ki hono 7, ke tāmateʻi ʻa e lami pea vali ʻaki e hā? Taʻataʻa. Maaka. Ko e hā e fakatokanga e pōpoaki ʻa e ʻāngelo hono tolu? Ko ia te ne maʻu e fakaʻilonga e manu fekai. ʻE inu ia he houhau ko eni. Pea ko e ʻOtua ʻo e ʻaloʻofa, justice and mercy. Ka ʻoku ʻuluaki muʻomuʻa maʻu pē ʻene hā, ʻene ʻaloʻofa. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻoku ʻi heni he efiafi kotoa pē. Ko e kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku muʻomuʻa atu kiate koe. ʻA ia leva ko e pōpoaki ko eni ko e ʻāngelo ʻe toko tolu, pea mo e malaʻia ʻe fitu, ko e malaʻia ʻe fitu, ko e konga ia is part of the three angels' message. Ko e pōpoaki ko e ʻāngelo ʻe toko tolu. Sai, ko e ʻuhinga ē ko e fakafiefia. He ʻoku ke hā, ʻosi ʻiloʻi koe e kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku muʻomuʻa mai kiate koe. ʻUhinga hono fā, ʻoku maluʻi ʻa e kakai ʻa e ʻOtua lolotonga e ngaahi malaʻia fakaʻosi ʻe fitu. ʻĒmeni, ʻikai ke u fanongo ki ha ʻēmeni. Would you say amen? Ko e malaʻia ʻe fitu, ko e kakai ʻa e ʻOtua ʻe hā? ʻE maluʻi ia, they will be preserved. Where the people of Israel were raptured during the plagues in Egypt. Naʻe toʻo nai e kakai ʻa ʻIsileli lolotonga e malaʻia ʻi ʻIsipite? Naʻe toʻo nautolu teʻeki ke tō e malaʻia ia? Or where they were there, but they were preserved. Naʻa nau ʻi ai pē ka naʻe hanga he ʻOtua ʻo hā? ʻO maluʻi nautolu. To say amen, church. Ko e ʻuhinga ia ko e fakakaveinga e efiafi ni, ko e gospel, ko e ongoongolelei. You don't have to worry. Te ke hohaʻa koe ki ai. He hanga he ʻOtua ia ʻo tauhi. Fēfē ʻa Taniela mo hono ngaahi feleni? Were they raptured from the fiery furnace? No. Naʻa nau ʻi ai pē ka naʻe hā? Naʻe fakahaofi kinautolu. What about Daniel? Naʻe ʻi ai pē. ʻA ia ʻoku pehē pē. Fakahā vahe 15 mo e veesi 5 ki he 8. Pea hili ia ne u mamata pea vakai kuo matoʻo ʻa e potu tapu. Fakatokangaʻi ʻoku pehē ʻoku malangaʻi māmani, ʻe ʻave siasi, ʻe ʻave kakai ʻa e ʻOtua ia, kimuʻa he hā? Malaʻia ʻe fitu. It's not in the Bible. Pea ʻoku ʻalu ai e tokolahi ʻo nau fakakaukau ki ai. No. Ko e lau ena e folofola. Vahe 15 veesi 5 ki he 8. Pea naʻe haʻu ʻa e ʻāngelo ʻe toko fitu mei he fale tapu ko ia ʻiate ia kinautolu ʻa e hā? ʻA e malaʻia ʻe fitu ʻo e fale fehikitaki ʻo e fakamoʻoni. Taha ʻo e ngaahi efiafi naʻa tau lau ai ko e the Ark of the Covenant, ʻoku ʻiloa pē ko e the Ark of the Testimony. Pana ki heni he efiafi ko ia. ʻA ia ko eni, ʻa ia ko e potu toputapu eni. ʻOku haʻu mei ai e hā? ʻA e kau ʻāngelo ʻe toko fitu ko eni. This is the throne where the judgment, ʻoku fai mei ai e talatuʻutuʻuni ʻo e hā? ʻO ʻene fakamaau. ʻOku haʻu pē mei ai eni. Pea naʻe fakapito ʻa e fale tapu ʻaki ʻa e kohu mei he nāunau ʻo e ʻOtua, pea mei hono mālohi. Pea naʻe ʻikai faʻa fai ʻe ha taha ke hū ki fē? Ke hū ki he fale tapu, kae ʻoua ke kakato ʻa e malaʻia ʻe fitu naʻe ʻi he ʻāngelo ʻe toko fiha? Bingo. This is the answer. ʻIkai ke toe ngofua ki ha taha ke hā? Ke toe hū, kapau ʻoku ʻave e siasi naʻa nau ʻalu nautolu ki fē, fale tapu ia ʻi fē? Ko e potu māʻoniʻoni he langi, talamai hā, tāpuni heʻikai ke toe hā, pea ʻi ai mo e kohu, heʻikai ke toe ʻave ki ai, kae ʻoua leva kuo kakato e hā. Ko e ʻuhinga ia ko e ongoongolelei ʻa e malaʻia ʻe fitu. He hanga he ʻOtua ia ʻo preserve, would you say amen? Ko e toho e malaʻia ʻe fitu, heʻikai ke tāpuni e matapā ʻo e ʻaloʻofa, kae ʻoua leva kuo hanga he ʻOtua ʻo hā, ʻo mark, ʻo seal his people. Ko e fili ʻoku ʻaʻau pē ia. No one can enter heaven. Probation is closed. ʻIkai leva ka kuo leva kuo hanga he ʻOtua ʻo fakaʻilongaʻi. ʻI fē, fatongia ko e fakaʻilonga ʻa e ʻOtua ʻo fakaʻilongaʻi pē he feituʻu ʻe taha. ʻI fē, ʻi he fakakaukau. ʻOku ʻikai ke tohi ha meʻa ia hē. Ka ko e ʻoku fai meʻa ʻetau fai tuʻutuʻuni, our mind. Ko ia ʻoku ne hanga fakafuo ʻetau lea, our words and our action. ʻOku ne hanga develop ʻetau habits. ʻOku ne hanga leva hoko ia our character. Pea ʻoku ne hanga leva determine our destiny. Fai tuʻutuʻuni ʻoku fai hē. Ko e ʻuhinga ia ko e manu fekai ia ʻoku ʻi hē ia pea toe ʻi hē. ʻAlu ʻaki e fakamālohi he nima, pea mo e fili pē ʻa e tokotaha ko ia. And if, kapau ʻoku mahino, say amen. Pea ko e ʻuhinga ko ē ʻoku lau ki ai Fakahā 22 veesi 11. Ko ia ko ē ʻoku taʻeangatonu, tuku ai pē ia ke hā? Taʻeangatonu, ko ia ʻoku ʻuli, ʻuli ai pē. Ko ia ʻoku angatonu, tuku ai pē ia ke hā? There is no moving. ʻOku ʻikai ke toe fai ha heke pē mei hē ki hē. Ko e tō ʻa e malaʻia ʻosi. Seal he ʻOtua ʻene kakai, fakaʻilonga, pea ʻoku ʻikai leva ke toe ʻi ai. Ka ko eni ko hotau haoʻanga eni. Ko ia ʻoku nofo ʻi he potu lilo ʻo e Fungani Māʻolunga, ʻe nofo maʻu ia he malumalu ʻo e hā? Ko fē eni? Fungani Māʻolunga he malumalu ʻoku ʻi ai ko ē ongo selapini. ʻOku na fakamalumalu ko e potu toputapu eni. Ko ia ʻoku nofo ai, but how can we get there? ʻE? Ko e talanoa eni ko e Saame 91, fekauʻaki pea mo e malaʻia ko ē ʻe fitu. ʻE tō ʻe toko fiha, toko 1000 ʻi ho nima toʻohema, toko 10000 ʻi ho nima toʻomataʻu, ka heʻikai haʻu ia ʻo hā, ʻo ofi mai kiate koe, would you say amen? ʻE vakai ho mata ki he reward of the wicked. Heʻikai ke tō ha kovi ʻo ofi kiate koe mo ha malaʻia ʻe haʻu ki ha, ʻe haʻu ki ho nofoʻanga. Would you say amen, church? Heʻikai tō ia ʻo ofi kiate koe. He ʻoku ke malu koe ai. And how, ʻoku fēfē ʻetau ʻalu ki ai? By faith. Remember, ʻo sio pē kia Sīsū ko e kamataʻanga, ʻoku tau haʻu ko ē he fale fehikitaki, ʻOlita feilaulau. Fou ai he vai papitaiso. ʻAlu ai ki he mā. ʻAlu ai ki he ʻinisini namu kakala. ʻAlu ai ki he fakamoʻoni ko e maama. Pea tau ʻalu leva ki he potu tapu. Tau ʻalu pē ki ai he tui ʻataʻatā. He te ne fekau ʻene kau ʻāngelo ke hā, ke tauhi koe ʻi hoʻo ngaahi hala kotoa pē. Te nau hapai hake koe he nima, telia naʻa tūkia ho vaʻe. Koeʻuhi kuo ne tuku, kuo ke tuku. Ko nautolu eni kuo nau hao. Kuo ke tuku ʻene ʻofa kiate au. Ko ia te u fakamoʻui ai ia. Ko e ʻofa ko ē ʻoku matuʻotuʻa. Set his love upon me, therefore will I deliver him. ʻA ia leva ko e malaʻia kotoa pē. ʻOsi eni ʻoku tau sio ki he malaʻia. Ko e malaʻia kotoa pē, ʻoku taumuʻa mo tāketi ia ki he feituʻu ʻoku fai ai e lotu. Ko e ngaahi ʻotua ia. Pea ʻoku hanga pē he ngaahi malaʻia ʻo fakaʻauha e meʻa naʻe hanga he tangata ʻo ʻai ke muʻomuʻangia he ʻOtua. ʻO fakaʻauha ʻa e loi, ʻa ia ko ē naʻa nau falala ki ai. Manatuʻi e malaʻia ko ē naʻe tō ko ē ʻi ʻIsipite, naʻe tō pē ki Naila ko honau ʻotua nautolu naʻe ʻi ai. Pea naʻe taumuʻa pē ki ai. Pea ko e malaʻia ʻuluaki eni, ko e palakovi. Pea naʻe ʻalu e ʻuluaki ʻo ne lilingi ʻene hina ki he fonua, pea tō ʻa e palakovi mo fakamamahi ki he kakai, naʻa nau maʻu ʻa e hā, ʻa e fakaʻilonga ʻo e manu fekai mo kinautolu naʻa nau hū ki hono hā. Ko e ʻuhinga eni ko e malaʻia ʻe fitu is part of the three angels' messages. Ko e kelesi ʻa e ʻOtua ʻuluaki haʻu ia kiate koe, pe te ke tali nai ke ke haʻu pea mei ai. Would you say amen? Manatuʻi naʻa tau sio ki ai, hola mei Pāpilone ke ʻoua naʻa ke hā, kau ʻi heʻene hia, pe ko ʻene angahala, pea ʻoua te ke moʻua ʻi heʻene hā, ʻinasi ʻi hono tautea. This is it. Ko hono tautea eni. ʻUhinga ʻi he kakano kotoa pē. The lust of the flesh, lust of the eyes, mo e laukau e moʻui. ʻA ia ʻoku ne hanga leva ʻo ʻomai e hala, ʻa e kau lotu ē naʻa nau hanga ʻave kinautolu ki ai. Fatongia eni ʻaho ni, ʻoku muimui e tangata ʻi he tangata. ʻOku ʻikai ke muimui e tangata he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku muimui he hā? Tangata. Not the word of God. ʻOku drive kitautolu ia he ʻaho ni he flesh. Fiemaʻu pē ke u tuʻumālie, fiemaʻu ke ʻalu ki hē ke sipoti ke maʻu haku hā. Drive, ko e meʻa ʻoku ne drive e tangata he silini lahi. ʻOku ʻikai ʻaupito ko ē. Ka ke ʻoua te ke hohaʻa ki ai he hā. ʻOku nautolu ʻaʻeva ko ē he laumālie, hanga he ʻOtua hā ʻo tataki kinautolu. Malaʻia hono ua pea mo e tolu, ko e vai, liliu pē ia ko e toto, matavai kotoa pē. Liliu ia ko e hā, liliu ia ko e toto. Ko hotau māmani ʻoku tau ʻofa tautolu he toto. Lilingi ʻa e toto ʻo e kakai māʻoniʻoni mo e kau palōfita. Pea kuo ke ʻatu kiate kinautolu ʻa e toto ke inu. Kuo nau fai e lingi toto, so therefore ko e meʻa pē ʻomai ko e hā, ʻomai e toto. Lingi toto, ʻomai e toto. Meʻa kotoa pē, vai, vaitafe, matavai, mo e vai inu, meʻa kotoa pē ʻoku toto. Fakaʻuta ange ki ai. Kiʻi hifo ko ē ko e toto, kiʻi hake ho neipa ko ē ko e hā? Ko e vai. Would you say amen? Preserve ʻe he ʻOtua, fakaofo. How? I don't know. Meʻa pē ʻoku ou ʻiloʻi, I claim it by faith. He ʻoku talamai he folofola te ne hanga ʻo hā? Te ne hanga ʻo tauhi our society. Ko e lingi toto. Pea ko kinautolu ko ē naʻe pule ko ē he kuonga ʻa e lotu ko eni ko ē naʻa ne puleʻi ʻa māmani he taʻu ko e fakapoʻuli, kuonga e fakapoʻuli. Naʻe lingi toto ko eni e kau māʻoniʻoni, toto e kau māʻoniʻoni. Mou pehē ʻoku ʻikai ke hanga he ʻOtua ʻo tuku. Ko e tautea eni ʻoku ne toki ʻomi ko eni. ʻOva hake he miliona 50. Pea lea, ko e tutuku eni ʻo Sīsū. Pea lea ʻa e kakai kotoa pē ʻo pehē, ke ʻiate kimautolu mo ʻemau fānau hono hā, hono toto. Ke fiemaʻu e toto, so therefore you'll be given blood to drink. Ka ʻe foaki kiate kinautolu ia ʻa e hā, ʻa e mā, pea te nau maʻu moʻoni ʻa e hā, kiʻi hifo ē hema, ko e toto. Talamai kiate kitautolu he ʻikai ke ʻalu atu ha malaʻia ʻe taha ʻo ofi kiate koe. Malaʻia leva hono fā, ʻāngelo ne lingi ʻene hina ki he laʻā, pea naʻe tuku ia ke ne fakamāngia ʻaki ʻa e afi ʻa e hā, kakai. Pea naʻe māngia ʻo vela lahi e kakai ʻo nau lauʻikoviʻi ʻa e huafa ʻo e ʻOtua. Fakatokangaʻi ange, ʻoku ʻikai ke toe fakatomala ia. He ʻoku ʻikai ke toe hā, ʻosi set your destiny. ʻOku ʻikai toe fai ha heke holo ia. ʻIkai pē ke toe hā, nau lauʻikoviʻi e huafa ʻo e ʻOtua, ʻo ne puleʻi e ngaahi malaʻia ni. Pea naʻe ʻikai te nau hā, fakatomala ke nau fakamālō ai kiate ia. No, no more. Ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻave ai ki he sun? ʻUhinga ko e lahi taha ʻo e māmani naʻa nau lotu nautolu ki he hā? Ki he ʻotua laʻā. You see? Pea ko e ʻuhinga ē, hanga leva, ʻe he meʻa ko ē naʻa nau lotu ki ai, ko ia pē ʻoku ne toe hanga ʻo hā, tāmateʻi kinautolu. Talu pē pea mei tuai. Mahalo pē ʻoku ʻikai ke tau lotu ki he laʻā he ʻaho ni, but we worship the sun in the form of Sunday worship. Mahalo pē ʻoku ʻikai ke tau lotu tautolu ki he laʻā, yes. Ka ʻoku tau lotu kitautolu ia he ʻaho ʻo e hā, ʻi he Sāpate ko ia naʻe ʻai ʻe he tangata. ʻAisea 50 veesi 11. Vakai ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku tutu ʻa e afi, pea kāpui ʻa kimoutolu ʻaki ʻa e ngaahi kalofiama. Mou ʻeveʻeva ʻi he maama ʻo hoʻomou hā, hoʻomou afi. Ko e maama ia naʻa mou maʻu, therefore, ʻeveʻeva pē he afi. ʻIkai ke toe fai ha fakatomala. We reap what we sow. ʻIkai ke toe fai ha ʻatu e fakafetaʻi ia kiate ia. ʻOku fēfē ʻetau give glory to God? Ko ia ai kapau te mou kai pe te mou inu, pe ko e hā pē ha meʻa ʻoku tau fai, ui kitautolu he ʻuluaki ʻāngelo ke tau ʻatu e fakafetaʻi kiate ia, pea lotu kiate ia, naʻa ne fakatupu e hā, langi pea mo e meʻa kotoa pē. Saame 121 veesi 5 ki he 6. Ko Sihova ko ho tauhi, ko Sihova ko ho fakamalu, ʻe ʻikai taaʻi koe ʻe he laʻā, ʻe he ʻaho pe ʻe he māhina ʻanepō. Ko e kakai ena ʻe hā? Kakai ena ʻa e ʻOtua. Would you say amen? Pea ʻi ai leva mo e fakapoʻuli tuʻu. Fakatokangaʻi ange fakapoʻuli ko eni. ʻOku taumuʻa ki fē? Puleʻanga ʻi he fakapoʻuli, ki he nofoʻanga ʻo e hā? ʻO e manu fekai. ʻA ia naʻa tau ako ko ē ki ai. Tāketi pē eni ki ai. He ko ia naʻa ne puleʻi pea ko ia ʻoku ne fakainu ʻa māmani. Ko e puleʻanga eni ko ē ʻi he fakapoʻuli. Talamai ʻoku nau uʻu honau ʻelelo ngungu. Mo nau lauʻikoviʻi e ʻOtua. ʻIkai ke toe fai ha meʻa fakatomala ia. Kuo nau hanga ʻo fetongi e maama ʻa e ʻOtua ʻaki pē ʻenau maama. Kuo nau hanga liliu e fono ʻa e ʻOtua. Kuo nau hanga liliu pea mo e Sāpate ʻa e ʻOtua. Peikenisi. Therefore, ʻoku hā? Tāketi ia kiate kinautolu. Koeʻuhi ko ʻenau ngaahi mamahi mo ʻenau ngaahi pala. Manatuʻi ko e hokohoko pē malaʻia, one after another. Teʻeki ke sai ē, ʻoku ʻikai pē ke sai, hoko pē malaʻia. Taulōfuʻu. Ko e puleʻanga eni ko ē fakapoʻuli. Naʻa nau hanga liliu ʻa e meʻa kotoa pē. He ko ia fuli pē ʻoku fai kovi, ʻoku fehiʻa ia ki he maama. Pea ko ia ʻoku ʻikai haʻu ki he maama, telia naʻa fakahā ai ʻene ngaahi hā, ngāue. Fehiʻa e haʻu ki he maama, he fakahoʻata ai, ʻe tatala ai e puipui ʻo e fakapoʻuli, pea sio, nau uʻu honau ʻalelo. Pea nau lauʻikovi, ʻikai ke toe ʻi ai ha fakatomala ia. Why? Ko e matapā ʻo e faingamālie, the door of probation is closed. Sione vahe 3 veesi 19. Pea ko e malaʻiaʻanga eni. Koeʻuhi, kuo haʻu e maama ki māmani, pea ʻofa lahi pē kakai ia ki he hā, ki he poʻuli ʻi he maama. Koeʻuhi ʻoku kovi ʻenau ngaahi hā, kuo haʻu e maama. Ka ʻoku ʻofa pē kakai ia he tukufakaholo. ʻOfa pē kakai ia he poʻuli. ʻAisea 66 veesi 1 mo 2. Tuʻu hake pea ulo, he kuo hoko mai hoʻo maama pea kuo hā ʻiate koe e nāunau ʻo Sihova. Vakai, ʻe ʻufiʻufi ʻe he poʻuli ʻa māmani mo e poʻuli matolu ʻa e kakai. Ka ʻe hopo hake ʻa Sihova kia hai, kiate koe pea ʻe hā hono nāunau ʻia hai, ʻe maamangia pē koe. Would you say amen? While the world is covered with darkness, his people will be covered with his light. Malaʻia leva hono ono. Fatongia pea pehē leva he niʻihi. Ko eni ʻoku haʻu teuteu ʻa māmani pehē ki he tau ʻo fē, ʻAmaketone. ʻOku fie ʻomai eni ʻa e malaʻia hono ono ko eni. Pea lilingi hono ono ʻe he ʻāngelo ʻene hina ki he vai lahi ko ʻIufaletesi. Pea naʻe fakamamaha hono vai ʻoʻona. Koeʻuhi ke teuteu ʻa e hala ʻa e ngaahi tuʻi mei he potu hahake, pea nau mamata, ko e laumālie ʻuli ʻe tolu, ko e fanga poto, haʻu mei he fuʻu ngata, ngutu ʻo e manu fekai, mo e ngutu ʻo e palōfita loi. Sai, ko e taimi ʻoku ou talanoa, manatuʻi ko e tohi ʻa Fakahā, ʻoku langa ia he Fuakava Motuʻa. Pea ʻoku ne ngāueʻaki e ngaahi symbol, naʻe ʻange kia Sione, and he signify. Pea ʻange kia Sione, sai. ʻOua te ke hohaʻa ki ai. Ka ko eni, ko e context ʻo eni, ko e tau fakalaumālie, ko e tau ʻo ʻAmaketone, sai. Ko e foʻi lea ko e tau ko ē. Ko e tau ko ē, naʻa tau ʻosi lave tautolu ki ai, ka ko e foʻi lea ko ē, ko e tau ko ē, ko e polemos. Ka tuku ke tau hanga ʻuhinga fakaletilolo, ʻo hangē ko e ʻuhinga ʻa e māmani. Ko e laumālie ʻa kinautolu e kau hā, kau tēvolo. He ko hai ha kau tēvolo ʻe lava ʻo tau? Think about it. Pea ʻoku talamai ʻe ʻalu atu ʻi he ngaahi tuʻi ʻo e fonua mo māmani kotoa pē, ke tānaki kinautolu ki he tau ʻo e ʻaho lahi ko ia ʻo e ʻOtua Māfimafi. ʻOku fiemaʻu ke tau hanga mahinoʻi eni. Ko e context ʻo eni ia ko e tau fakalaumālie, ʻosi mai ko e laumālie ʻuli. ʻIkai ke ngata ai, ko e lea fakahepelū ko e ʻAmaketone. Te tau foki leva ki he fuakava, he pehē he tokolahi e kau Kalisitiane, ko e tau ko eni ʻe fai he Middle East, ʻe fai he ʻIsileli, te nau haʻu ʻo tauʻi eni. Ka ko e fakakaukau ko ia, ko e maʻu ia pea mei he Left Behind series, manatuʻi e secret rapture, ʻe ʻave kinautolu ia ki muʻa. ʻUhinga ko ʻenau hanga fakakaukauʻi ko e meʻa ko eni ko e futurist. ʻE hoko e meʻa ko eni ʻi he kahaʻu. Kapau ko e ō ki he tau, why do we need to dry a river Euphrates? Ko e hā e meʻa ʻoku fiemaʻu ke fakamuʻomuʻa ai? ʻI he ʻaho ni, he ʻikai ke toe fiemaʻu ke fakamuʻomuʻa e vaitafe, te tau hā pē tautolu ia. Puna ʻaki e ngaahi vakapuna. Ka ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga eni ia. He ʻoku talamai kiate tautolu he context, ko e three unclean spirit. Ko e ngaahi laumālie ʻuli ʻe tolu. Sai, ko e lea ko ē, ko e ʻAmaketoni, haʻu ko ē ki he fakahepelū, ʻi he Fuakava Motuʻa, hā, ko e Moed, ko e moʻunga ʻo e fakatahaʻanga. Manatuʻi e ʻuluaki tau naʻe hoko ia ʻi fē? ʻI langi. ʻA eni ko ē, pehē ʻe he tēvolo, ʻe Lusefā, te u ʻalu hake ke tatau mo ia, te u ʻalu hake ʻo nofo ʻi he moʻunga ʻo e hā, ko e foʻi lea ko ē, ko e ʻAmaketone ko ē, haʻu ia mei he hā Moed. And if you follow, say amen. Te u ʻalu hake ke u nofo ʻi he fakatahaʻanga, ko e tau ko ē naʻe hoko ʻi langi. This is the final war. Ko e tau ko ē ʻAmaketone, ko e tumutumu ia, ko e ʻosi. He ko e tau ʻi langi, ko e ha tau heletā. Ko e tau ʻi he hā? ʻI he ideas mo e beliefs. Sai, ko eni ia. Fakakaukau ange. Ko hai ʻe tau mo Sihova? Can we war against God physically? No. Why? He ko ʻene folofola mai pē kuo tau hā? ʻAuha. Ko hai ʻe tau mo Sihova? He ko e tau ko eni, ko e tau fakalaumālie ia. ʻA ia ko e tau ko ē naʻe hoko ko ē ʻi langi, ko hono toki tumutumu, ko e faingamālie fakaʻosi eni ko ē ʻa e tēvolo. Ko e tau fakalaumālie. Ko e meʻa naʻe hoko ʻi he loto ko ē ʻo Lusefā, te u ʻalu hake, te u ngaohi ke tatau mo ia, te u nofo au ʻi he fakatahaʻanga. Ko e ʻuhinga ia ko ē moʻunga ʻAmaketone, hā, moʻunga ʻo e fakatahaʻanga. Ke u maʻu ia. Pea lilingi leva ʻa ʻIufaletesi. Sai, ko e taimi ʻoku tau haʻu ai ki ʻIufaletesi, ko e fakamamaha ʻo e vaitafe ʻIufaletesi, ke teuteu e ngaahi tuʻi mei he hā, potu hahake. Naʻe ʻi ai ha meʻa naʻe hoko ʻi he Fuakava Motuʻa, we go back to the Old Testament. Manatuʻi ʻoku langa Fakahā he tohi ko ia ʻi he Fuakava Motuʻa. Sai, 1 Kolinitō vahe 10 veesi 11. Pea naʻe hoko e ngaahi meʻa ni kotoa pē kiate kinautolu ko e fakaʻilonga, pea kuo tohi ia ko hotau akonaki, ʻa kitautolu kuo hoko ki ai e ngataʻanga ʻo e hā, Ngataʻanga e kuonga, ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe tohi kimuʻa, ko e foʻi lea ko ē ko e ensembles, ʻoku ʻuhinga ia. Type. What happened in the past is a type. ʻA ia leva, ko e meʻa naʻe hoko he kuohili, ko e meʻa pē ʻe hoko tatau. Fakatatau pē mo ia ʻi he ʻaho ni, sai. Ko e hā e meʻa naʻe hoko ki Pāpilone? Pau ke manatuʻi ʻa Pāpilone, naʻe anga fēfē ko ē hono liu ʻa Pāpilone? ʻE Kōlesi, naʻa na hanga ʻo hā? Fakamamaha e hā? ʻA e vaitafe fē? ʻIufaletesi, you do say amen. Let the Bible interpret itself. ʻOku ʻikai ko ha ʻuhinga ia ʻaʻaku, ʻikai ko ha ʻuhinga e siasi, ka naʻa tau ako he ʻuluaki uike pē, tuku pē ki he Tohi Tapu ke ne hanga ʻo hā? Ke ne hanga ʻo ʻomi pē. Ke mōmoa e hā? ʻA e vaitafe ko eni. Pea teu fakamamaha e ngaahi vaitafe, ʻa ia ʻoku pehē ko hai? Kōlesi ko hoku tauhi ia. Hanga he ʻOtua ʻo ui ʻa Kōlesi. Tuʻi ko eni ʻo Mītia pea mo Pēsia, Talaiasi. ʻO na haʻu heni. Fakatokangaʻi ange ʻoku ne hanga ʻo ui, ʻoku pehē ʻe Sihova ki heʻene hā? Pani. Kia hai? Naʻe ʻi ai ha taha naʻe ui ʻe he ʻOtua ko ʻene anointed one. Anointed one means Messiah. Fakamoʻui. ʻA ia leva ʻoku ne hanga leva ʻo ui ʻa Kōlesi, ko e fakamoʻui ia ki heʻene fānau ko eni ʻIsileli. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻe hoko ko ia ʻi Pāpilone motuʻa is a type of the end time. Would you say amen? But then hanga leva ko who is the anointed one? The Messiah, the Christ. Ko e type ia ʻa Kōlesi, ʻe pehē pē ʻaho ko ia ʻe foki mai ai. ʻA ʻene hanga ai. Pea ko e fakaʻosi ia. ʻA ʻene hanga fakamamaha ʻa e vaitafe ʻIufaletesi. ʻA ʻene hanga liu ai ʻa Pāpilone. Ko e type eni. ʻA ia ko e kau palōfita loi ko eni, ʻoku ne hanga nautolu ia counter ʻa e false trinity. Mo e ngaahi tuʻi ʻo māmani, mo e māmani kotoa. Ko e fehuʻi, ko hai ʻa kinautolu ʻe tuʻi pea mei he hahake, ʻa ia ko e type ʻo Kōlesi, pea mo Talaiasi naʻa na haʻu pea mei ai. Mātiu 24 veesi 27. He ʻoku hangē ko e ʻasi mai ʻa e ʻuhila mei he potu hahake, pea ulo aʻu ki he potu lulunga, ʻe pehē foki e haʻu ʻa e hā? Bingo. Pehē foki e haʻu ʻa e hā? Tā ko e fakamamaha ko eni ʻoku lau ko ē he malaʻia ko eni hono ono ʻa ʻAmaketone, ko e loa ko ē ke toe ʻi ai e hā, toʻo leva ʻenau falala mei he meʻa naʻa nau tui pea mei ai. Ko e ʻamanaki eni ke liu ʻa kinautolu. ʻAuha Pāpilone. Kae teuteu ke hangē ko e haʻu ko ia ʻa Kōlesi mei he hahake, ko e teuteu eni ʻa e malaʻia hono ono ki he haʻu ʻa e hai, ʻa e Foha ʻo e Tangata pea mei fē, mei he potu hahake. ʻIsikeli vahe 43 veesi 2. Pea vakai naʻe malama mai e nāunau ʻo e ʻOtua ʻo ʻIsileli mei fē, mei he hala, mei he potu fē, mei he potu hahake. Ko e malaʻia hono ono ia. Ko e teuteu eni ki he hā, ki he hāʻele mai ʻa Kalaisi. Manatuʻi e malaʻia ko ē naʻe tō ko ē ʻi ʻIsipite, naʻe tō pē ai pea lolotonga ko eni ʻenau tangi ko eni ko ē he mate ʻuluaki foha kotoa pē kuo hā ʻa ʻIsileli ia. Nau ʻalu kinautolu. ʻA ia ko e teuteu eni ko ē ki he malaʻia ko ē hono fitu. Pea ko e malaʻia eni hono fitu. Ko e fitu hono ʻāngelo, lingi hifo ia mei he ʻatā, pea ko e meʻa hono fai, ʻoku ʻasi mai ko e hā, kuo u fai ia, pea naʻe ʻi ai leva e ngaahi leʻo ʻo e mana, ʻuhila, naʻe mofuike lahi. Pea naʻe manatuʻi ʻa Pāpilone ko e lahi naʻa tau sio ki ai, haʻu mei Pāpilone kuo ne fakaʻinoʻi ʻa māmani ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ke ʻatu ki ai ʻa e ipu ʻo e uaine kakaha ʻo hono hā, hola pea mei Pāpilone, he ʻe ʻoatu ʻa e uaine lingi taʻehuʻi ko e houhau ʻa e ʻOtua. Manatuʻi pē he ʻOtua ʻa Pāpilone. Pea ne ʻoatu pē, pea naʻe puna atu ia pea mei ai. Pea naʻe ʻi ai mo e ʻuha maka ko e tatau pea mo e talēniti. Talēniti ʻe taha fakafuofua ki he pauni ʻe 65. Kilo ia 50. Ka tō ha foʻi maka ʻia koe. Ko e lolotonga ko eni, ko e kakai ʻa e ʻOtua ko e hā, hangē pē ko ʻIsipite, ko ʻIsileli ʻIsipite ke nau hā, ke nau ʻalu. Teuteu ʻo e tuʻi ko ē pea mei he hahake. ʻAisea 32 veesi 17 ki he 20. Pea ʻe nofo hoku kakai ʻi he nofoʻanga ʻo e melino. Kātoa eni ʻoku melino pē kakai ʻi he ngaahi fale tuʻumaʻu, ʻi he mālōlōʻanga ʻo e hā, ʻo e fiemālie. Haʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku feinga mo mafasia, he ʻoku faingofua pē ʻeku haʻamonga, pea maʻamaʻa ʻeku kavenga. Fāmili, ko e malaʻia ʻe fitu, it's a good news. Ko e ongoongolelei. Pea ko e ʻuhinga fakaʻosi eni, ʻoku ongoongolelei ai. ʻOsi hanga ʻe Sīsū ʻo toʻo e malaʻia ʻe fitu maʻau pea mo au. Hanga ʻe Sīsū ʻo toʻo. Pea ko e ʻuhinga fakaʻosi ʻoku fie ʻomai ko ē. ʻOku tau sio mei ai ko e malaʻia ʻe fitu, hanga he ʻOtua ʻo tauhi maʻu. God preserve his people during the last seven plagues. Pea ko e final reason, hanga he ʻOtua ʻo toʻo ia ʻe Sīsū maʻau pea mo au. Mātiu 26 veesi 39. Pea naʻe ʻalu siʻi atu ia ʻo tō fakafoʻohifo, ʻO pehē ʻene lotu, ʻA ʻeku Tamai, kapau ʻe fai pē ʻa e ipu ni ʻiate au, kae ʻoua naʻa faʻiteliha pē au ka ko koe pē. He ʻikai ke ne lava ia, naʻe mei faingofua pē ki ai ke ne ui ha kau ʻāngelo ke ʻave ia. Ka naʻa ne maʻu pē ia. ʻA ʻeku Tamai, kapau ʻe ʻikai lelei ke ʻave ʻa e ipu ni ʻiate au. Naʻa ne hanga ʻo aʻusia ʻa e tā, ʻa e palakovi, naʻe tā ʻaki ia, naʻa ne hanga ia ʻo aʻusia. ʻA e malaʻia ko ia ʻe fitu. Malaʻia ko ia ʻe ua pea mo e tolu, toto. Naʻe hoka taoa ia, naʻe tafe pē mei ai e toto. Naʻe ʻai pea mo e kalauni talatala, naʻe tafe pē pea mo e toto. Naʻe tuki faʻo hono nima pea mo e vaʻe, naʻe tafe pē mei ai e toto. ʻOsi aʻusia kotoa ʻe Sīsū e malaʻia ʻe fitu, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taha ia ʻe moʻua. Would you say amen? Malaʻia hono fā, ʻoku ke ʻilo ko e lami feilaulau ko e taipe ia e feilaulau ʻa Kalaisi. Pea naʻe pau ke tutu e lami ko eni, he ʻoku tatau ia mo e houhau ʻo Sihova. Saame 89 veesi 46. Sihova, ʻe fēfē hono fuoloa te ke fakafufū koe ʻo taʻengata, ʻe vela ho houhau ʻo hangē ko e hā? Ko e ʻesi feilaulau ia ʻoku tutu ai e lami ko eni. Ko e houhau ia ʻo Sihova. Naʻe aʻusia ia ʻe Kalaisi ʻi he funga kolosi. Would you say amen? Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻio, ka ʻoku toe hangatonu. Malaʻia hono nima naʻe fakapoʻuli tuʻu ʻa māmani. Pea ʻi he hokosia hono ono e feituʻulaʻā naʻe fakapoʻuli ʻa e fonua, ʻo aʻu ki hono hiva e feituʻulaʻā. Fakapoʻuli tuʻu ʻa māmani. Naʻe aʻusia ia ʻe Kalaisi. Malaʻia ko ē hono ono. Manatuʻi ko e taimi ko ē ʻoku fakamuomua e vaitafe pea ʻoku pakupaku leva. Naʻe aʻusia ʻe Kalaisi ʻi Kalevale. Naʻa ne kole hifo, I'm thirsty. Fiemaʻu e vai. Pea naʻe hā? ʻOatu ʻe nautolu e vai mahi. Ko e malaʻia fakaʻosi, kuo fai ia. Ko ʻene folofola fakaʻosi, kuo lava, kuo ʻosi. Pea naʻe tō leva e fuʻu mofuike lahi. Fāmili, houʻeiki fanongo. Ko e malaʻia ʻe fitu, it's a good news. Ko e ongoongolelei. ʻOku ʻikai fiemaʻu ia ke ke maʻu ʻe koe. Kuo toʻo kotoa ia ʻe Kalaisi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻene pehē, ʻikai fetuku e faingamālie ko eni. Ko e ʻoku ʻi heni he efiafi ni, kuikui pē ʻi ho nofoʻanga. Pea ke fakalaulauloto. Kapau ke tali e fakaafe ko eni, ke ke kau atu kiate kinautolu naʻe tuʻu ʻaneefiafi, ke nau fou atu he vai ʻo e papitaiso ʻi he Sāpate ko eni, ʻoku ou fakaafeʻi koe ke ke meʻa hake ki ʻolunga ʻi ho meʻaʻanga. Kuo toʻo ʻe Kalaisi kotoa e malaʻia ʻe fitu maʻana. ʻOku ʻuluaki haʻu ʻene kelesi, pea ʻoku taumuʻa ia ki Pāpilone, pea mo e manu fekai. Ko e ʻuhinga ʻoku ne ui ai ʻe hoku kakai ke mou haʻu pea mei ai. Telia naʻa mou moʻua ʻi heʻene hia, pea te mou ʻinasi ʻi heʻene malaʻia. Kapau ko koe ia, ko ho loto nai ia, ʻoku ou fakaafeʻi koe. Ko e fili tauʻatāina, ke ke tali e pekia ʻa Kalaisi. Ke ke fou atu he vai ʻo e papitaiso. ʻOku ke fanongo nai ki hono leʻo? Tau lahi ko ē hono ua, naʻe ʻi ai ha faʻē mo ʻene ongo kiʻi tamaiki ʻe toko ua ʻi Falanisē. Naʻa nau tō ai pea naʻe haʻu e fakatokanga ʻe fai e ʻohofi pea laku pomu honau feituʻu. Ka ʻoku ʻi ai ha feituʻu kuo ʻosi tuku hao malu ke nau hola ki ai. Naʻe ui ʻe he faʻē ko eni ʻene ongo kiʻi tamaiki pea ne sio ki ai. Vakai hake ki hono fale, naʻa ne vakai ki he nāunau hono fale, naʻa ne vakai ki he meʻa kotoa pē kuo ne teuteu pea ne fakakaukau. Ngalingali pē te mau malu pē ai. Pea naʻa nau nofo pē ai. Maʻa hake ʻaho hono fakamāʻopoʻopo, ʻoku nau tanumia fakataha pē he fale naʻa nau ʻi ai. Lolotonga ia ʻoku ofi mai pē ʻi ha ngaahi lau mita siʻisiʻi mei hono ʻapi, ʻa e feituʻu ko ē naʻe hao ai e niʻihi naʻa nau ʻalu ki ai. ʻOku ke fanongo nai ki he leʻo ko ē? Fāmili, houʻeiki fanongo, ko e hā nai e meʻa ʻoku ne taʻofi koe? ʻOku ʻi ai nai ha meʻa ʻoku ne taʻofi koe ke ʻoua te ke tali ai e fakaafe ko eni? Ko e fakaafe eni kiate koe. ʻOku ʻi ai nai ha taha ke kau fakataha mo kinautolu ko ē ʻaneefiafi? Is there anyone here? A single one? Maybe it's you. You wanna say, God, Heole mai. Hanga tali hoʻo fakaafe. Hounga kiate au hoʻo ʻofa. Malanga pē ʻa Pita ia he ʻaho ʻo e Penitekosi, just one sermon and 3,000 souls were baptized. Malanga pē taha. How many? Polokalama naʻe fiha? What else? Ko e hā nai ha toe meʻa? Ko e hā nai ha toe pōpoaki ʻoku ke fakakaukau ʻoku ke tatali nai ki ai? Ko e hā nai meʻa ʻoku ne taʻofi koe? ʻI ai nai ha taha? Hanga ʻe Kalaisi ʻo langa e kolosi ʻi Kalevale, ko e shelter ia ke ta hola ki ai. No other place. ʻIkai ke toe ha maluʻanga ia, ha feituʻu te ta hola ki ai. ʻOku ʻikai ko e taulanga Fuatalefisi. Ka ko e hūfangaʻanga, it's a person. Your refuge and my refuge is not a place. It's a person. The person that he's calling out tonight. ʻA ia ʻoku ne ui ʻi he efiafi ni ki ha taha pē. ʻOku ʻi ai nai ha taha? Ke ne tali e fakaafe ko eni. ʻIo, ko e malaʻia kotoa pē. Ko e fakamaau ʻa e ʻOtua. His mercy and his justice. Ko e kelesi ʻa e ʻOtua. Pea mo ʻene fakamaau angatonu. Maybe it's you. Malanga pē ʻa Noa he taʻu ʻe 120, naʻe tuki pē ʻene hāmala. Neongo pē hono taukaea, neongo pē hono fakaʻalumaʻi, ka naʻe kei tuki pē. Teʻeki tāpuni e matapā ʻo e faingamālie. The door of probation is not yet closed. But it will one day. ʻOku ʻi ai nai ha taha? ʻOku ʻi ai nai ha taha ʻoku ne fie tali e fakaafe ko eni? ʻAve ʻe he Laumālie ʻa Filipe, heka he saliote ʻa e ʻiunoke. Taimi naʻa na fononga atu ai ko eni he saliote, fai pē ʻena ako Tohi Tapu ai. Na aʻu atu ki ha vai. Talaange ʻe he ʻiunoke, ko e vai eni, ko e hā e meʻa ʻoku taʻofi ai? Talaange ʻe Filipe, kapau ʻoku ke tui ʻaki ho loto kotoa pē. If you believe with all your heart. Talaange ʻe he ʻiunoke, ʻoku ou tui ko Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Pea naʻa na hifo fakatouʻosi. One Bible study. Foʻi ako Tohi Tapu pē taha. Pea tali ai ʻe he tokotaha ko eni pea na hifo fakatouʻosi ki he vai ʻo fai ai e papitaiso. How many do you want? Ko e fiha nai ʻoku ke fakaʻamu ke ke toe fanongo ki ai? Is it enough? ʻOku ʻikai nai ke feʻunga, kapau ʻoku ke fanongo ki he leʻo ʻo e ʻEiki ʻoku ui atu kiate koe he efiafi ni. ʻOsi pē hiva e kau hiva. Fai e lotu fakaʻosi. ʻOku ʻi ai nai ha taha? Vakai, ʻoku ou tuʻu he matapā mo tukituki. Ko eni pē matapā ʻoku ʻikai lava ha taha ʻo toʻo pē mei tuʻa. Our heart is the only door that cannot be opened from the outside. Ko e fakavā ia pē mei loto. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ne tukituki ai. ʻOku ne tukituki, pea ne toe ui. Kapau ʻe fanongo ha taha ki hono leʻo, pea ne hanga ʻo fakaava e matapā, te u hū atu. Meʻa ni ko koe ia he efiafi ni. Te ke hanga nai ʻo fakaava ʻa e matapā ho loto? Will you open the door of your heart and let him in? ʻI ai nai ha taha? ʻIkai ke u ʻilo pe ko e toe liliu mai e polokalama ko eni ʻi ha taimi. Ko eni pē taimi, it's now or never. Ka ko e tāpuni e matapā ʻo e faingamālie, ko e ʻaho pē ʻetau mate, the day we die, the door of probation is closed. Ko e taimi ʻoku tau fakafefeka ai ki he ui ʻa e Laumālie, ko e angahala ʻoku ʻikai toe lava fakamolemoleʻi. Probation is closed. Ko e taimi ʻe tō ai e malaʻia ko ē ʻe fitu, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻilongaʻi ʻene kakai. Ka ʻoku ne hanga leva ʻo tāpuni e matapā ʻo e faingamālie. Is there anyone? ʻI ai nai ha taha? Tuku pē ke u fai ha lotu. Kuikui pē ho nofoʻanga. Kau fai pē ha lotu. Mavahe he efiafi ni. Kiate kinautolu ʻoku ʻi he teleʻa ʻo e fili. Kapau ko koe ia, ʻikai ke hanga ha taha ʻo taʻofi. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakatatau pē kiate koe. ʻUhinga ko hoʻo kei ui mai. ʻEiki, uiui pē, ʻoua naʻa ke tuku. Mahalo pē ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne fakakaukau ke foaki. Ka ko e mahalo pē ko e sio e kaungāmeʻa. Mahalo pē ko e vakai ke sio mai e tukufakaholo. Mahalo pē ko e tamai pea mo e faʻē. Mahalo pē ko e kolo. ʻEiki, tuku pē ke mau sio fakamamaʻu pē kiate koe. Ko koe e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga ʻo e tui. ʻOua naʻa ke tukuange kimautolu ke mau foki pē mei heni. ʻOku teʻeki ke mau fakapapauʻi ʻemau fili. Uiui pē ʻEiki. ʻOua naʻa ke tuku hoʻo ui. Mau ʻilo ʻikai fuoloa pē mei heni. Kuo ke foki mai ke fakakakato hoʻo talaʻofa. Pea ko ʻemau lotu kotoa ia ʻEiki, ke mau kau kotoa pē. Mahalo pē mo ha niʻihi ʻoku meʻa mai he ope ʻEiki, ʻoku faingataʻa. Ka ʻoku ʻikai fakangatangata e kelesi mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi pē ʻEiki ʻoku muʻomuʻa maʻu pē hoʻo ʻaloʻofa kimuʻa ʻi he fakamaau ʻa e ʻAfiona. ʻOmi ha loto kakanoʻia kiate kimautolu, ke mau anga ki he leʻo pea mo e tukituki ʻa e ʻAfiona ʻEiki. Tuku haʻamau tāpuaki ʻEiki. Tautefito kiate kinautolu ʻEiki ʻoku nau kei he teleʻa ʻo e fili. Teʻeki ai tāpuni e matapā. Ui pē. Ui pē. Ui pē pea mei hahake. Ui pē pea mei hihifo. Ui pē mei he tonga. Pea ke ui pē pea mei he tokelau. ʻOua naʻa tuku hoʻo ui ʻEiki. Mau kole eni he huafa pē ho ʻAlo, ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. No, I don't wanna run or walk away. Oh no. Bind me to your side. ʻĒmeni. Fakamālō ki he kau hiva, fakaafeʻi e kau hiva ke nau meʻa mai ʻo fai e hiva tuku. Ko ʻetau pōpoaki fakaʻosi eni ko ē ki he efiafi ʻapongipongi. Kuo ʻomi e ui ke tau hola pea mei Pāpilone. Ko e ʻai ke tau hola mei Pāpilone ki fē? Kapau ko Pāpilone ko e faʻē ia ʻa e kau feʻauʻauaki mo e toenga e ngaahi lotu faka-Kalisitiane, ko e ui kitautolu ke tau hola ki fē? ʻOku ʻi ai nai ha faʻunga pe ko ha siasi ʻo e ʻOtua ʻi he kuonga fakaʻosi? 37 miliona e ngaahi siasi faka-Kalisitiane. ʻIkai faka-Kalisitiane. 40,000 ʻa e ngaahi lotu faka-Kalisitiane. Ko fē leva e faʻunga pe ko e siasi ʻo e ʻOtua? ʻOku ʻi ai nai ha siasi ʻo e ʻOtua? Efiafi ʻapongipongi. ʻOatu e fakaafe ke mou meʻa mai, fanongo, ʻikai ke fai ʻeku lau, kae fai pē lau ʻa e folofola ʻapongipongi. Mālō. ʻOku ʻafioʻi pē ʻe ʻe Sīsū ʻa e fotu faingataʻa fau, ʻa e fonongaʻanga. Loto leva ke ne ʻai tatau ʻo e tangata, ke fetongi ʻaki au mei mate fakamau. ʻOku ʻafioʻi pē ʻe Sīsū ʻa e fonu faingataʻa fau, ʻa e fonongaʻanga. Loto leva ke ne ʻai tatau ʻo e tangata, ke fetongi ʻaki au mei he mate fakamau. ʻĒmeni. Fakaafeʻi atu e siasi ke mou kātaki ʻo meʻa ki ʻolunga ke tau fakaʻosi. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi lahi atu ʻEiki hoʻo ʻomi ke mau ongoʻi ʻi he fefine loloto, māʻolunga, laulahi, ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻEiki. ʻEiki, ʻoua naʻa ke tukuange kimautolu ke mau ʻalu ʻo maʻu ha mohe fiemālie ʻi he fefine, kapau teʻeki ke mau fai ha fili, ke mau tukupā ke liʻaki ʻemau moʻui maʻa e ʻAfiona ʻEiki. Uiui pē. Uiui pē ʻEiki, ʻoua naʻa ke tuku. Tuku ʻa homau tāpuaki he houa ko eni. Tuku ʻa hoʻo kelesi mo e ʻaloʻofa ke mau tutuku pea mo ia. Ke fakafoki lelei mai kimautolu he efiafi ʻapongipongi ʻEiki, ke tau kamataʻia pea mo koe ho Sāpate, pea ke folofola mai he fakaʻosinga ʻo e polokalama ko eni pē taimi. Tuku ʻa kimautolu ʻEiki ke mau maʻu e ʻaloʻofa kotoa pē kuo ke hanga ʻo tokonaki pea mo hoʻo kakai. Mau kole kotoa eni he kelesi ʻa e ʻEiki Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu homou ʻaloʻofa ʻi he fakatahaʻanga ni ʻo ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.